Kemuni saka na neimami Kalou, keimami sa rokova ka doka vakalevu sara na nomuni loloma ki vei keimami ena siga levu vinaka tale edaidai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena mataka vinaka nikua ni soli tu na draki, draki vinaka, sa draki talei, draki mo ni laveti ka lagiti kina na Kalou ena mataka ni siga vinaka tale edaidai. Se koya saka qori na domo ni neimami sere masu, ni sa laveti, ni sa lagiti kina na Kalou edaidai. Keimami sa tiko ga qo me keimami rogoci kemuni, ni rogo tiko na domomuni na Kalou edaidai ki vei keimami. Ni dina na nomuni vosa e kaya na daunivucu, se mai na were, se mai na vale, ni sa tiko kina na Kalou, ni sa dau tiko vata kei keimami. Keimami vakavinavinaka kina vei kemuni na Kalou edaidai. Ena loma ni koro vakaturaga oqo e Liku, ena yanuyanu vakaturaga oqo na Yau. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou edaidai. Ni rogo tale na domomuni, era cabe na nomuni tamata qaqa na Kalou edaidai. Kei na tikotiko vakaturaga qoka, me kacivaki na domomuni kei na nomuni vosa, ni sa bula na Kalou. E dodonu mo ni rokovi ka dokai me bula na vanua, bula na yavusa, bula na mataqali, bula totoka, bula na vuvale, ni sa bula na Kalou, e dodonu mo ni rokovi ka dokai na Kalou edaidai. Ni qai cegu vakavakalougatataka na lotu qoka. Ni tiko kina na Kalou, mo ni rogoci, mo ni saravi na Kalou, mo ni laurai na Kalou, kei ira na ilumu ni Yalo Tabu, me lutuka tu na loma ni tikotiko oqo na Kalou edaidai. Qai cavuti na masu oqo, sega ena yaca tani, yaca saka ni Luvemuni ko Jisu Karisito, sa yaco me neimami iVakabula dina taudua ga. Emeni. Emeni, Jisu. Taura saka na nomu idabedabe ena yakavi, ena mataka ni siga vinaka tale edaidai. Haleluya. Sa da vakasausautaka mada na Kalou qoka ena vu ni nona loloma ki vei keda ena yakavi, ena mataka ni siga tale edaidai. Dodoka na ligamu, lululu vei koya dabe tu e yasamu. Solia vua dua na smile vinaka. Vakadeitaka vua ni ko Jisu Imanueli, na Kalou sa bula, ka sa tiko vata kei keda ena siga vinaka tale edaidai. Vei kemuni saka na sema tiko mai ena siga vinaka nikua, e sema saka tiko mai edaidai na veivakalotutaki qoka, e qaravi saka tiko qoka ena loma ni koro vakaturaga qoka e Liku, ena yanuyanu vakaturaga ena Nayau, ena sara vakaturaga o Lau. E qaravi saka tiko na veivakalotutaki qoka ena mataka ni siga vinaka tale edaidai. Sa vakabula tiko yani vei kemuni vakadua sara na sema tiko mai ena siga tale edaidai. Totoka tu na lakolako qoka, era kaya ni dredre na ilakolako ni veivakalotutaki. Ia sa talei ni da muri Jisu tiko. A kaya tiko dua na qaqa ni sere na koya sa dua na daunivucu, ni dredre kece sa keda madrai. Emeni, e? Na dredre kece eda lako curuma ni da lako vata kei Jisu, e keda madrai tu ya na koya sa ena veiulunivanua eda lako curuma. Na ilakolako lako mai qoka, e dau lako curumi ga mai na vanua qoka kevaka e ua levu tiko na vanua, me so tiko na vanua. Era na qai lako mai me curu mai na fiber, me curu mai me kau mai kina na yaya tu qoka. Kevaka sega, ena vodo waqa mai, da qai taubale mai. E rauta tiko beka ni 2000 na mita na vanua e taubaletaki mai qoka. Lako mai, qalo mai, vaka kina o taubale tiko mai ena qa, na dela ni qa. Na qa ya ena taubale tiko mai kina e mo vakaivava, kevaka sega, baleta e motomoto tiko na dela ni qa qori, koya sa. Oti e qai taubale mai na dela ni nuku. Ena ilakolako ni kaulotu e lako tiko mai qoka. Ni kau tiko mai ena yaca i Jisu. Na Jisu na yaca ni bula. Jisu na yaca ni veisereki. Jisu na yaca ni qaqa ena siga nidai. Loma ni nodatou vanua vakaturaga qoka e Liku, na koya sa. E sega ni rawarawa, ia e mada vakabauta ni dina na vosa ni a kaya, dou lako mai vei au kemudou vakadua ga sa oca, colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Vakataqara vei kemudou na noqu ivua, ka vuli vei au niu sa yalomalua ka yalomalumalumu, dou na kunea kina na vakacegu ni lomamudou. Ni sa rawarawa na noqu ivua, qai mamada na noqu icolacola. Vei Jisu na koya sa, e mamada, e rawarawa. Vei keda e bibi, e dredre, ia vei Jisu e rawarawa. Liku kevaka e dredre, ra kaya so dredre na vanua qoka. Sega, vei Jisu e rawarawa. Vei Jisu e mamada. Emeni. Haleluya. Vakasausautaka na Kalou na wekaqu ena yakavi vinaka tale nidai. Au sa veikidavaki sa tiko ena siga nikua. Au kidavaki kemuni sa tiko na qase levu ni lotu Wesele, turaga na peresitedi kei na vuvale, ni sa bula vinaka. Vakabula tale tiko ga na vuvu ni qase levu ni bula vinaka kei na vuvale. Ni sa bula vinaka na turaga na vunivola levu kei na vuvale, vaka kei na vuvu ni vunivola levu. Ena yakavi vinaka tale, ena mataka ni siga tale nidai. Ni bula vinaka na tauracaca sa tiko ena valenivolavola ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, vaka kei na veiyasai Viti, ni sa bula vinaka. Ena veikoronivuli, ena veivanua tale eso, ni sa bula vinaka. Ena vaka kina vei kemuni na veiqaravi tu na tabana ni security forces, vaka kina ni tu na veiyasai vuravura. Ena siga tale nidai, ni sa bula vinaka na italatala ni veiwasewase e 59. Ni bula vinaka na talatala qase kei na vuvale ena mataka ni siga nikua. Vakabula tale tiko ga vei kemuni na italatala ni tabacakacaka. Ni bula vinaka, ni veiqaravi tu ena veiyasai Viti duidui ena mataka ni siga vinaka tale nidai. Ni bula vinaka na turaga na ivakatawa, vaka kina vei kemuni na tuirara levu, vei kemuni na lewe ni lotu. lotu Wesele, Viti kei Rotuma. Keimami sa vakabula tiko yani qoka ena loma ni koro vakaturaga qoka e Liku, ena yanuyanu vakaturaga qoka na Yau. Ni bera ni qaravi tiko na cakacaka ni veivakatikori vei ira na turaga bale tu na Yau, e qaravi tiko na veivakalotutaki ka lako curuma tiko qoka. Liu qo ena yanuyanu na Yau, qai muri ena yanuyanu vakaturaga o Lakeba, ena koro vakaturaga e Tubou, ena macawa mai qoka. Na wekaqu, ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nidai. Sega ni guilecavi, vakabula tiko ena loma ni noda matanitu. Ni bula vinaka turaga na President. Ni bula vinaka turaga na Prime Minister. Ni bula vinaka ena mataka ni siga talai nidai. Sa masu tiko yani me na kalougata tiko na veiliutaki ena noda vanua, ena veiliutaki na noda matanitu o Viti edaidai. Ni sa bula vinaka na cakacaka ena loma ni, kemuni na tiko ena loma ni vale ni bose lawa. Ni bula vinaka na noda matanitu vaka kina vei kemuni na tore veisaqa. Sa vakabula tiko yani vei kemuni kei na nomuni vuvale ena mataka ni siga talai nidai. Vei kemuni na tore cakacaka ena matanitu, noda loma ni vanua lomani qo ko Viti, ni sa bula vinaka ena mataka talai nidai. Sega ni guilecavi, vakabula vei kemuni na tabana ni security forces, vei kemuni na turaga na komada kei na liga ni wai ni noda vanua. Ni sa bula vinaka ena siga talai nidai. Ni veiqaravi tiko na noda vanua lomani qo ko Viti, vaka kina ni lako tu na cakacaka ni veisaututaki ena veiyasai vuravura mai na Golan Heights, e vaka kina mai Iraki, e vaka kina mai Sinai, e dela ni veinuku. Ni bula vinaka na siga talai nidai. Sega ni guilecavi, vakabula tale tiko ga vei kemuni na tabacakacaka ni veiqaravi vakaovisa, turaga na komisina kei na veitacini vakaturaga ni ovisa, vaka kina vei kemuni na liga ni veiqaravi, vaka kina na vanua ni vakatotonutaki, turaga komisina kei kemuni na liga ni veiqaravi kece sara. Ni sa bula vinaka na siga nidai. Haleluya. Na wekaqu, ni sa bula vinaka na veitiki ni yago i Karisito. Ni dau sema tu mai ena gauna vata vaka oqoka, kemuni na qase levu, vaka kina vei kemuni na talatala qase kei na lewe ni lotu, lewe ni lotu vaKarisito e Viti edaidai. So vei kemuni sega ni lotu vaKarisito, rairai na wekaqu nidai, o vakacalaka tu beka mai na nomu tabaka mai na vakasara vei live stream ena siga nidai. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ka vakananumi kemuni ni o Jisu e bula tiko ena siga talai nidai. Vei kemuni davo tu ena davodavo ni tauvimate, vei kemuni na yada, ni bula vinaka siga nidai. O Jisu ni masuta, Jisu e veivakabulai, Jisu e veisereki na wekaqu ena mataka ni siga nidai. Na wekaqu, eda donumaka na gauna ni vakasoqoni vata ena kena vakadewataki na itukutuku vinaka, na sere ena meke. Vakadewataki na itukutuku vinaka ena sere kei na meke ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Eratou sa na liutaki keda tiko o ratou na Stage Boys kei na masu ga ena mataka ni siga nidai. Rogoca na wekaqu siga nikua, na ivunau sa lako yani na sere ena meke ena siga talai nidai. Sega ni dua na sarasara wale cake keka. Baleta na ivunau e lako yani kina na wekaqu nidai. Emeni. Emeni. Na ivunau e lako yani kina na wekaqu nidai. Rogoca na qaqa ni sere. Na wekaqu nidai, qo rau duidui vata na siba qo. Na siba. Siba sega. Siba. Na wekaqu nidai, drau veiqaravi vata i loma, qai o siba tiko na wekaqu nidai. O koya qoka, o meke tiko, o Jisu laveti tiko kina na Kalou kei na qaqa ni sere e meketaki tiko na wekaqu nidai. Dua tale mada na vakasoso levu vei Jisu ena mataka ni siga talai nidai. Haleluya. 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 Vakarau tiko mai na cuva vei Jisu ena mataka ni siga vinaka talai nidai. Haleluya. Haleluya. Tavia mada na taba i koya e dabe toqori. Tavia, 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 tavia koya e dabe toqori. Haleluya. Tavia koya. Rogoca na ilala qoka. Ko sega ni tiko loma ni valenilotu qoka mo rawa ni o tu cake mada ga mo tu kina qori. O veisau tu ga vei Jisu, rawa. Haleluya. Laveta na Kalou na vanua dabe tiko. Toso, toso. Tu cake mada, tu cake mada, tu cake mada, tu cake mada Niku, tu cake. Haleluya. Sau mada vei Jisu. Sau mada na Kalou. Laveta mada na Kalou. Haleluya. Io. Io, toso. Haleluya. vakasausau vei Jisu na wekaqu ena yakavi, ena mataka ni siga edaidai, taura na nomuni dabedabe ena mataka ni siga nikua. Na wekaqu, au kila ni da vakaivotavota tiko na tukutuku talei e sa lako tiko yani ena sere kei na meke. Na wekaqu, da lako sivita na macawa ni Yalo Tabu kei na sovaraki ena siga ni Penitiko, na wekaqu edaidai. Eda vakabauta na vuvale qoka, na masu ga, na ilakolako lako tu kina qoka kei na cuva vei Jisu. Sega ni vakataotaka na cava na leqa se cava na dredre tiko, sa toso tiko ga. Emeni. Sa vakabauta tiko ni cagi ni Yalo Tabu sa tara tiko na ilakolako qoka. Sega ni vakataotaka na dredre ni vanua se na ka me kau mai. Sa toso tiko ga. Eda vakabauta ni rawa ni da vakaivotavota saka tale tiko ga ena cagi ni Yalo Tabu qo, na wekaqu edaidai. Na bukawaqa, na bukawaqa ni Kalou, na wekaqu, ena mataka ni siga edaidai. Na wekaqu edaidai, au nuitaka ni da sa tiko tale ga vei keda na bukawaqa qoka. Dodonu me tiko vei iko na bukawaqa qoka. Na bukawaqa ni nona Yalo Tabu. Tarogi koya mada na tabu, me tiko qori. Tarogi koya, e tiko qori se sega? Kua ni o dabe mamaca tiko. Emeni. Haleluya. Dou sa vakila tiko na cagi ni Yalo Tabu, na wekaqu edaidai. Haleluya. Me vaka ratou sa yaco mai qoka, dina ga ni tukuni dredre, iratou sa yaco mai, na wekaqu edaidai. E dua tiko eka e gadreva tiko na cagi qoka me tarai iko, na wekaqu, ena mataka ni siga edaidai. Io, sa kerei ratou na cuva vei Jisu me ratou sa curu mai ena siga tale edaidai. Na oti qo sa na dua tiko vei keda na sere mai vei iratou na vuvale, na masu ga, na wekaqu. Kemuni marautaka tiko na tiko qoka se sega? Haleluya. Vakarorogo lailai. God is good. God is good. All the time. Vakasausau vei Jisu, na wekaqu, ena siga edaidai. Haleluya. Haleluya. Vakasausau vei Jisu na wekaqu ena mataka ni siga tale nidai. Jiova Jaire na Kalou sa vakarautaka na wekaqu. Na cava o gadreva tiko qori, wekaqai? Masuti Jisu, ni o koya Jiova Jaire. Na wekaqai, ni Kalou sa vakarautaka, na wekaqai. O koya sa dau vakarautaka, na wekaqai. Laiva vei Jisu nomu lomaocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemudou ko koya, na wekaqu. E siga edai, au kaya tiko na tekivu na noda soqoni qoka. Kaya tiko Jisu, veisuri tiko, dou lako mai vei au, o kemudou vakadua ga sa oca colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Sega ni tukuna o Jisu lako duadua mai, tukuna o koya dou lako mai vei au. Dou lako mai vei au. Tarogi koya na yasamu, na cava tiko qori vei iko? Tarogi koya, cava tiko qori vei iko? Haleluya. Kauta mai vei Jisu, o Jisu e veisureti tiko. Emeni? Emeni? O Jisu e veisureti tu vei iko nikua, na wekaqai. Kua ni laiva na siga nikua me lako sivi tiko. Haleluya. Dua tale vakasolevu vei Jisu na wekaqu ena mataka ni siga nidai. Malie, malie ni sa tiko kei keda na Kalou. Emeni. Emeni. Tarogi koya dabe tiko qori, e tiko qori. E tiko. Haleluya. Na ka sa dodonu ni tiko na Kalou, eda na dau rekitaka, marautaka ka vakavinavinakataka na Kalou qoka. Eda na dau vakaemeni ka vakaaleluya ni sa tiko vata kei keda na Kalou, na wekaqu nidai. Na Kalou eda vakabauta ni tiko vata kei keda na siga nikua. Haleluya. Na wekaqu nidai, na ilakolako lako mai Suva, na wekaqu nidai. Vei keda vaqo, oqo na gauna eda dau tu kina na iteitei, se da vakacegu tiko, se da lako i wai. Ia na siga nikua e duatani. Emeni. E duatani baleta ni tiko na Kalou, na wekaqu nidai. E vakarautaka ira na nona tamata ra lako sara mai Suva, mai qaravi tiko na veivakalotutaki qoka. E tukuni vei keitou ni le vica ga. Ia e le vica ga, keitou dau lako tu na lako. E rua se tolu e tiko, ena qaravi ga na cakacaka qo, na wekaqu. Emeni. Ia baleta ni tiko na Kalou. Ni tiko na Kalou, na wekaqu, siga nidai. Haleluya. Ena wekaqu nidai, sa na dua tale na meke vei keda ena siga nikua, mai vei iratou na masu ga kei na stage boys ena yakavi, ena mataka ni siga tale nidai. Na wekaqu, kaya tiko, na ivunau sa lako tiko yani. Na ivunau sa lako tiko yani, na wekaqu, ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Vakasausau, vakasausau. Vakarau tiko mai na cuva vei Jisu. Haleluya. Vakasausau vei Jisu na wekaqu ena mataka ni siga nikua. Na wekaqu, me tini toka na qaqa ni sere qoka. Sa i Jisu ga na noqu iyau. Kevaka o vali vuravura taucoko, o vakayalia kina na yalomu, na cava ena sau, ena tu e ke ka me sau ni yalomu na wekaqu? Ena sega sara ga, ena veidredre ena wekaqu siga edai. Sa ka bibi kina vei keda. Kevaka e dua na ka meda maroroya na itukutuku talei sa lako tiko yani vei iratou na masu ga ena mataka ni siga edai. Na wekaqu siga edai, o Jisu me nomu iyau talei. Emeni? Emeni? O Jisu me iyau talei ni nodatou koro vakaturaga. O Jisu, levu na gauna eda levu na ka eda vakabinia vei keda, levu na ka eda kauta mai vei keda na wekaqu siga edai. Ia, na wekaqu siga edai, e sega ni kauta mai dua na bula vinaka vei keda. Dau kauta tale mai na lomaocaoca. Ia ni tiko o Jisu na wekaqu siga edai, e nomu iyau talei, ena kauta mai na vakacegu, reki marau, sautu qaqa. Ni sa tiko o Jisu ena ivakataotioti ni gauna oqo na wekaqu siga edai. Haleluya. Lululu vei koya, tabe tu e yasamu, tukuna vei koya, o Jisu me nomu. O Jisu me nomu. Haleluya. Jisu me nomu tiko na ilakolako na wekaqu siga edai. Ia, sa tu qo ratou na cuva vei Jisu. Ena siga vinaka nikua. Ratou na cuva vei Jisu sa tu qo na wekaqu siga edai. Rogoca na wekaqu siga nikua. Kua ni levu e tiko na ilakolako qoka me lako sivi tiko. Na veiminiti, na veisekodi. E tiko e matada siga tale edai. Na wekaqu siga edai. Ni o tiko qo sa na lako na ilakolako qoka, sa na lesu. Lesu ga na yakavi nikua. Ena wekaqu siga edai. Kua ni levu me lako sivi tiko. Na wekaqu, ena veiminiti, ena veiaua, e koto matada na siga tale edai. Haleluya. Au nuitaka ni matata tiko vei keda na itukutuku qoka ena siga vinaka nikua. Haleluya. Haleluya. Na wekaqu siga edai, au nuitaka ni da marautaka tiko na siga nikua. Siga marautaki tiko vei keda na koro vakaturaga oqo e Liku, na wekaqu siga edai. Ni lako tiko mai ena vulagi ni veiqaravi oqo, na wekaqu siga edai. E vulagi tiko ni veikau tiko mai o Jisu. Emeni. Haleluya. Na wekaqu siga edai, dau levu na gauna lako mai na noda vulagi, na cakacaka vakamatanitu, vakakina vei na vanua, na wekaqu siga edai, kei na kena veiwekani. Ia na siga tale edai, e lako tiko mai ni veikau tiko mai o Jisu, na wekaqu siga edai. E noda vulagi dokai talei tiko o Jisu, ni veitalevi tiko ena loma ni nodatou koro vakaturaga ena mataka ni siga tale edai. Ena dua tiko na nodatou sere na masu ga na siga edai. Kemuni ni sa rogoca tiko na sere ya na Jisu ga, Jisu, e? Emeni? Emeni? Ni sa rogoca na sere ya, e? Ia, na sere ya sa na laga sara tiko vei keda na itaukei ni sere ya. Ni kila na nona tukuni yalo, na dredre kece lako curuma o koya. Na tini valenibula, masulaki, na italanoa tiko ya, italanoa ga ni nona dau lako tu ga na lomana vakataki koya. Qai mai tini kina o koya me lako dau kere tu na veimasulaki vua na gone turaga talatala. Ia cakava tiko ga, tarogi tiko vua ni dau kana marijuana, qai tukuna o koya ni sega. Dua dau kana marijuana tiko e. Emeni, e? Vakasoso mada vei Jisu na wekaqu edaidai. Haleluya. Io, qai caki tiko, caki tiko. Lala ga, sa basika mai na ka dina na wekaqu edaidai. Qai bulia kina na sere qoka na wekaqu edaidai. Sere ni nona vakatutusa. Na sere qoka, ni sa lai tini valenibula, na wekaqu edaidai, sa suka lesu mai, sa vakabulai koya ko Jisu, ka sa tu e matada na siga nikua. Emeni, e? Dua tale mada vakasau vei Jisu na wekaqu nikua. Haleluya. Qai lagata kina, bulia kina na sere qoka koya, ena lagata tiko vei keda ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. vakatasai au ki vei kemuni. Vakasausau vei Jisu na wekaqu ena mataka ni siga edaidai. Kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu na Kalou me bokoca na noda ivalavala ca, vakasavasavataki keda mai na noda ka kece ga ena sega ni donu na wekaqu ena mataka ni siga tale edaidai. Haleluya. Na wekaqu sa i o Jisu e dau vakasavasavataki keda, sa mai mate oti na kauveilatai ka tiri kina na nodra savasava. Na wekaqu sa i ka sa da voli oti kina o keda na ilakolako qoka, na dra i Jisu. It is the precious blood of Jesus Christ that was shed on the cross. Na dra i Jisu. E a beka na wekaqu sa i ka vakilai yalona kina na cauravou qoka o Tiko, ka lagata kina vei keda sere qoka, qai vakatutusa vua na Kalou ena nona lako sese voli na wekaqu sa i, e vakatutusa kina ka bulia kina sere qoka na wekaqu sa i. De dua beka e lako curuma tiko na draki vata ena siga tale edaidai. Sega tale ni rua na kena sala, sega ni talatala, sega ni vakatawa, sega ni prime minister, sega tale ni dua. O Jisu ga e rawata na wekaqu sa i. Tukuna vei koya na yasamu, o Jisu ga e rawata qori. Sega tale ni dua. Tukuna vei koya na yasamu qori, kua ni vakamadrevi oti mai. Tukuna vei koya, o Jisu ga e rawata qori. Emeni. Vakasausau vei Jisu na wekaqu ena mataka ni siga tale edaidai. Au vakabula mada vei kemuni na sema tu mai na veiyasai vuravura. Ni bula vinaka vei kemuni na lewe ni yanuyanu vakaturaga qoka ena yau, ena veikoro e tolu qoka, Liku, vakakina vei Salia, kei na koro tarava, na wekaqu sa i. Narocivo. Narocivo na wekaqu sa i. Ni sa bula vinaka. Sa vakabula tu yani vei kemuni ena siga edaidai ena veivakalotutaki e qaravi tiko qoka ena Liku na wekaqu sa i. Dina e levu vei kemuni e kaya tiko mai ni breakthrough, sa dina. Io, o Jisu ga dau cakava na breakthrough na wekaqu ena ilakolako qoka. Haleluya. Sa vakabula tiko yani vei kemuni siga edaidai, ni bula vinaka. Na siga tale edaidai totoka tu na draki ena nodatou yanuyanu vakaturaga qoka ena kena koro qo o Liku ena mataka ni siga tale edaidai. Au gadreva meu vakabula tale tiko ga vua na talatala mai Australia, na talatala Pita Qase Vakatini, ni bula vinaka na siga edaidai. Au vakabula tiko vei kemuni ni mai Canterbury, ni bula vinaka ena mataka ni siga edaidai. Siga tale mai Guinecavu, vakabula tiko vei Matilite Rasuaki, ni bula vinaka, ni sema tiko qori mai Amerika. Vakabula tiko vei kemuni na siga edaidai. Vinaka vakalevu na colata tiko na ivua kei na veiqaravi e veiqaravi tiko kina vua na vuvale vakaitalatala ena ilakolako ni veivakalotutaki qoka, sa vakabula tiko vei kemuni ena siga vinaka tale edaidai. Kei kemuni kece ni sema tiko mai ena siga nikua, sega ni cavuti kemuni, sa vakabula tiko vei kemuni ena mataka ni siga tale edaidai. Haleluya. E sa na dua tale na meke vei keda. Emeni. Ni veisara meke tiko. Ni veirogoca tiko, e sa na dua tale na meke vei keda. Ratou sa na meke tiko vei keda na masu ga kei na stage worship. Au kaya tiko, kua ni lako laiva me lako sivi tiko na siga nikua. Emeni. Emeni. Volia me nomudou na gauna ni sa veisiga ca eda sa tiko kina. Gauna qoka, na sega ni lesu tale mai vakarua vei keda, siga macala gauna cava na wekaqu sa i. E se tei kei na gauna qo na wekaqu sa i nikua, da vakavinavinaka vakalevu. Laiva na wekaqu sa i. Dolava na yalomu, dolava tiko na yalomu, ciqoma tiko na itukutuku talei sa lako tiko yani ena ivunau, na sere kei na meke ena mataka ni siga tale edaidai. Haleluya. Haleluya. Vei kemuni na nodatou tikotiko vakaturaga qoka. O ratou na vuvale qo na masu ga, ratou qo na ira ga na luvedra na gone turaga na talatala, ra na vugodra, vaka kina ira makubudra ra tu qoka ena siga nikua. Qo na vuvale sara ga vakaitalatala, lako tu qoka. Na vuvale. Emeni. Emeni. Na vuvale, qo na irairai ni vuvale. Era qo era vakaleleci keda tu na veiyasai vuravura, na live streaming lako tu qoka, na veitaba tu qoka, na operate tu na misini lelevu qoka. O ratou ga na vuvale qoka. Ratou lako tu qoka. Qo na dua tu na siga, qo na sabole ni vuvale e Viti. Eratou sega ni cakacaka, ia era sa toso tu ga. E sega ni cakacaka, era sa toso tu ga. Ena isolisoli qo e solia tu vei ira na Kalou me ra vakaleleci keda tu na veiyasai vuravura, ka vakauasivi era muria tu na lakolako ni veivakalotutaki vaka eda tiko kina ena siga vinaka nikua. Dua mada vakasolevu levu ena itukutuku ya na wekaqu sa i. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na wekaqu edaidai, vosa ni Kalou, o vakanananu kina ena siga kei na bogi, vakabauta kina me vaka na ka kece ga sa volai kina ena vosa. Talairawarawa kina, talairawarawa kina, me vaka na itukutuku talei eda sa rogoca tiko ena sere kei na meca kei na wekaqu ena yakavi vinaka tale edaidai. Haleluya. Vakasausau vei Jisu na wekaqu ena mataka ni siga edai. Vakasausau, vakasausau mada vei Jisu na wekaqu. Totoka na itukutuku talei eda sa rogoca tiko ena ivunau, ena sere, ena meca kei na qase. Vosa ni Kalou mo vakanananu kina ena siga kei na bogi. Qo ka tukuni vei Josua, na qase o Josua. Na gauna sa tautaunaka kina vei koya na qase ko Mosese na ilakolako me ra lako kina. Josua, a ivola ni vunau oqo mo kakua ni, mo vakanananu kina ena siga kei na bogi. Haleluya. Na qase, ena ka tukuni vei Josua, ia ka tiko na qaqa ni sere qoka. Mo talairawarawa kina, vakabauta, qai cakava. Emeni? Vakabauta, qai cakava. Sega ni rogoca wale ga. Ia vakabauta, cakava. Na qase, o na qai kalougata ena nomu ivalavala. Na qase, na vanua vakaturaga qoka, kevaka eda vakabauta tiko na vosa ni Kalou, eda talairawarawa tiko na vosa ni Kalou, me vaka eda sa rogoca tiko na ivunau oqo, na wekaqu, ena mataka ni siga tale edai. Haleluya. Ia au vakabula tale tiko ga vei Ateca, sema sara tiko mai mai na qo na taukei ni valenikana, Ateca iTaukei. Na taukei ni valenikana tiko sara mai Suva, ni bula vinaka, dau tokona tu vakalevu na lakolako ni veivakalotutaki, sa vakabula tu yani vei kemuni ena siga nidai kei na vuvale, nuitaki ni qaravi tiko vakavinaka na itavi ena valenikana mai Suva. Sa vakabula tu yani vei kemuni na koro qoka o Liku, ena yanuyanu vakaturaga qoka ena yau ni siga. Kei kemuni kece sema tiko mai, ni sa bula vinaka, ni kalougata, au raica sa levu sara vei kemuni na sema tiko mai ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, ni vakanuinui vinaka tiko mai ena veivakalotutaki qaravi tiko ena koro qo Liku ena mataka ni siga nidai. E sa kerei tou na cuva vei Jisu me ratou sa gole mai. Cuva vei Jisu, oti na cuva vei Jisu, sa na dua tiko na sere vei keda ena mataka ni siga nikua. Emeni. Dodonu me sa katakata tiko na loma vei Jisu ena ivunau sa lako tiko yani. Tarogi koya mada tu vei yasamu, katakata toka qori. Katakata toka qori se mani o dabe wale toka. Turi vei koya, sega ni dua na sarasara caka tiko ya. E sega. Na ivunau sa lako tiko yani ena sere, ena meke, ena mataka ni siga tale edai. Haleluya. Haleluya. Aleluya. Vosa vei Jisu na wekaqu ena mataka ni siga nidai. Jisu ena lesu tale mai. Tukuna vei keda na yasamu, Jisu ena lesu mai. Tukuna vei keda na yasamu, Jisu ena lesu mai. Tukuna vei keda na yasamu, o Jisu ena lesu mai na wekaqu nidai. Aleluya. Ni lesu mai o Jisu na wekaqu nikua, na itukutuku tale ya, sega ni mai kauti ira tauvi duka se sasalukiluki. Emeni, e? Emeni. Tarogi koya na yasamu, vakacava, e sasalukiluki tiko qori se savasava tiko? Sasalukiluki tiko se savasava na wekaqu nidai? O koya me kauti ira ga o ira sa savai na nodra bula. O totoka ya na wekaqu nidai. Vinaka vakalevu na noda tu na siga nikua, nuitaka ni sa sala na noda savai na noda bula. Noda tu meda vakavouya tale tu na noda ilakolako na wekaqu nikua ena veivakalotutaki vaka eda tu kina na siga nikua. Aleluya. Na wekaqu nidai, au kaya tiko, qo ga na sala vei Jisu duadua ga eda na vakavouya kina noda bula, savai kina noda bula na wekaqu nidai. Baleta o Jisu ena lesu tale mai ena ilakolako qoka. Aleluya. E sa sureti iratou na masu ga, ratou na masu ga, dua tale mada ratou sere. Ni oti qo, na yadua tale na meke, sa na rogo sara vei keda na ivunau ena vosa volai. Maravi vei Jisu ena gauna edaidai. Maravi ki vua ena kau sa veilatai. Na loma ocaoca, dravudravua, qau gole mai. Ko Jisu sa kaci tu, ia mo gole mai. Sa kacivi keda tu. vesuki tu na noqu bula ena vu ni ca. Ko Jisu e Nasareci, ko mo kila. Dina ni nona vosa e bula tiko edaidai. O koya sa lomaca o Cavici, ia gole mai. Sa kacivi keda tu ko Jisu. Meda gole ki vua. Na wekamu wele voli meda mai. O Jisu sa kaci tu, ia gole mai. Sa kacivi keda tu ko Jisu. Meda gole ki vua. Na wekamu wele voli meda mai. O Jisu sa kaci tu, ia gole mai. O Jisu sa kaci tu, ia gole mai. O Jisu sa kaci tu, ia gole mai. Vakasosou vei Jisu na wekaqu, vakasosou vei Jisu ena mataka ni siga edaidai. Jisu sa kaci tu mo gole mai na wekaqu. Ena macawa qoka, ena siga vinaka nikua, ena loma ni nodatou koro vakaturaga, o Jisu e kaci tiko na wekaqu. Haleluya. Donu tiko na ka au tukuna na itekivu ni noda soqoni qo, dou lako mai vei au. Dou lako mai vei au kemudou vakadua ga sa oca colata na icolacola bibi. Maciu wase 11 tikina e 28 na wekaqu. Lako mai vei Jisu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Totoka na ivunau ya na wekaqu, totoka na itukutuku talei eda sa rogoca tiko ena siga vinaka nikua. Au sa raica sa dua na ka na levu vei ira na lewe ni yanuyanu vakaturaga qo era sarasara tiko mai, era vakavinavinaka tiko mai na wekaqu ena siga edaidai. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, vinaka vakalevu ni masu tale tiko ga mai ena ilakolako qoka. Dina ga ni tu na draki bolebole e vuqa, ia eda sa masu ga, qaravi tiko ni vakavinaka na itavi ena loma ni nodatou yanuyanu vakaturaga ena siga edaidai, ena koro qo Liku ena siga nikua. Haleluya. Na wekaqu, au kaya tiko, na macawa qoka sega tu ni da kila se na lesu tale mai na gauna cava tale, na gauna vata vaka oqo na wekaqu. E se tei kena gauna nikua, se tei kena siga oqo na wekaqu. Kakua ni laiva me lako sivi tiko ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sa kerei ratou na masu ga me ratou sa gole mai ena mataka ni siga nikua, vakarau tiko mai na cuva vei Jisu. Ni via sara meke tiko, e? Io, okay, sa na dua tale, sa na rua. Emeni, sa na rua ya, na wekaqu. Sa na rua tale, ratou na rua, oti sa na soli vei ira na liuliu ni veivakalotutaki, me ra sa na vunau tiko vei keda siga nikua. Haleluya. Vakasosou, vakasosou vei Jisu na wekaqu siga vinaka nikua. Haleluya. wekaqu. Io, haleluya. Io, na wekaqu edaidai. Haleluya. Qo ratou na Sage Boys qo na wekaqu edaidai. Haleluya. Na ivalu lako curuma tiko qori, laiva vei Jisu na wekaqu na wekaqu edaidai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Io, na ivalu lako curuma tiko na wekaqu edaidai, laiva vei Jisu. Na ivalu qori vei Jisu na wekaqu nikua. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Io, na ivalu, na ivalu. Valu na wekaqu edaidai. Ivalu qori laiva vei Jisu. Vakasausau vei Jisu na wekaqu. Ena mataka tale edaidai. Haleluya. Na ivalu cava iko lako curuma tiko na wekaqu edaidai? Na ivalu qori laiva vei Jisu. Ena itukutuku talei ratou sa wasea tiko vei keda, vunau tiko vei keda na vuvale na masu ga ena siga vinaka nikua. Emeni. Emeni. Dua na ivalu iko lako curuma tiko qori, bolebole lako curuma tiko qori, na dredre qori na wekaqu edaidai nikua. Ratou vei tiko laiva vei Jisu, me vaka ga ra lako na Isireli, era takoso kei tiko e dua, baleta cava? Ni sa liu tiko na Kalou ena ivalu ya na wekaqu edaidai. Haleluya. Ijipita sa dromu vakadua. Ko na Ijipita tiko qori, ko iko vakananuma tiko qori. Na Ijipita qori na wekaqu edaidai, ena dromu ga nikua kevaka vakabauti Jisu ena siga tale edaidai. Emeni. Haleluya. Na Ijipita qori, na ka makawa qori, ena druka ga nikua, ena lutu dromu nikua, kevaka o lako mai vei Jisu ena siga tale edaidai. O Jisu rawa ni sereki iko kina na wekaqu ena mataka ni siga tale edaidai. Haleluya. Na wekaqu nikua, dua tale mada vakasausau levu vei Jisu ena siga vinaka nikua. Na oti na nodratou meke qo na cuva vei Jisu, ratou na dua tale na sere. Dua tale na sere ena laga tiko vei keda siga nikua. A kerea na cuva vei Jisu me sa curu mai ena siga vinaka nikua. Haleluya. Ni vakarorogo na lewe i Viti, tou sa kacivi, sa digitaki matanitu ni Kalou me tutaki. Ni vakarorogo na lewe i Viti, tou sa kacivi, sa digitaki matanitu ni Kalou me tutaki. Tou ia tou bulia na tamata, me udui me da tou itovo vata, me lewa na veika bula, sinai ena vuravura. Au sa solia na noqu matanitu vei iko. Kua ni yalolailai, sa keda madrai, dredre kece na yaco mai. Dua bulu na inaki ni tamata, me lewa na ka e lesi vei koya. Kaloutaka o ira ra lecava, ni ra qaraka sega ni kunea. Kua ni rere qele ni sipi lailai, au sa solia na noqu matanitu vei iko. Kua ni yalolailai, sa keda madrai, dredre kece na yaco mai. Vakawale na koi rau na vuca, vakatulewa kei na kaukauwa. Ia nikua au sa na taura, vakalesuya mai na Kalou bula. Haleluya. Kua ni rere qele ni sipi lailai, au sa solia na noqu matanitu vei iko. Qele ni sipi lailai, koro lailai ga. Nanuma, tiko vata kei kemudou na Kalou. Tiko vata kei kemudou na Kalou. Kua ni yalolailai, veidredre na yaco mai, keda madrai. Nanuma tiko na kalougata ena drodro. Ena drodro, ena drodro. Matanitu ni Kalou ko Tamada, sega ni oti, sega ni na cava rawa. Kua ni rere qele ni Kua ni rere, kua ni rere Liku, kua. Na noqu matanitu. Nomudou na ivotavota mai lomalagi ena yakavi nikua. Keda madrai. Keda madrai, na veidredre tu qo. Sega ni dua na dredre tu vei Liku. Totoka. Totoka, sega ni dua na dredre. Vakadewataka ni rawarawa na ilakolako mai, na kena daveta na veika kece e tu kina. Sega ni dua na dredre. Kaya vua nomu itokani, qori e keda madrai wale tu ga. Keda madrai na veika kece qori. Eda vakabauta na Kalou. Da sere ga, da meke, da lade, da rika, da sere, da marau tiko Liku ena sigalevu nikua. Io. Tou tu, tou meke, tou rika, lade, kaila, tou sere. Da vakavinavinaka tiko ena siga nikua. Kua tale ni dua e cavuta ni dua na dredre tiko e Liku. Emeni? Emeni? Ke noda Kalou o Jiova, koya sega ni tiko na nona yatuvosa na dredre. Sega ni dua na yatuvosa ni noda Kalou eda vakabauta oqo na dredre. Biuta tani sara e dakumuni. Kevaka e dua e tukuna tale mai, o, e dredre na lako e Liku, tukuna vua, rebuke in Jesus' name. Rebuke taka. Emeni. Baleta ga sa tu ga, tu ga, tu ga, e dredre, dredre, dredre. Tukuna vei koya, rebuke in Jesus' name. Sega ni dua na ka dredre vua na Kalou. Vakavinavinaka tiko vei Jerry Vukitotolo. Sema tiko mai qo ena vanua cava o sarasara tiko mai kina. O, vakavinavinaka ni sa qai matai ni live stream me lako tiko yani ena nodatou vanua oqo. Era sa sema tiko mai kina, era vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura, da vakavinavinaka. Jerry, vinaka vakalevu na sema mai kei na veivakayaloqaqataki ena siga nikua. Au via tukuna tale, sega ni dua na dredre tu i ke. Emeni. Emeni. Vinaka. Yakavi nikua, sigalevu nikua. Au noqu program qo, o keda qo meda na kauta, vakadewataka na loloma, vakadewataka na veivinakati vua na wekada, vei kedatou na loma ni koro vakaturaga e Liku. Eratou na lagasere na masu ga. Lagasere na masu ga, kedatou, tou tu cake, lai lululu vei koya nomu itokani. E dua beka o iko sega ni duavata tiko i koya nomu tiko oqo? Ke dua e cata tiko e dua, kena sigalevu sara ga qo lako kina. Kila na ka e kaukauwa mai lomalagi na sucu nei Jisu. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara, sa veivinakati rawa ko ira e vuravura. Veivinakati rawa ko ira e vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Luke 2:14. Ia na nodratou lako mai sere na imatai ni matasere mai lomalagi. Dua ga na matasere a mai lagasere e vuravura oqo. Lako mai lomalagi ena siga ni sucu nei Jisu. Kena vakavadewa ena tolu na yatuvosa ya. Ko era buli sere tu kina oqo na matasere kece ga ni lotu e vuravura. Dua na tikina ya. Sa veivinakati rawa ko ira e vuravura. Vakadewataka mai, sa veivinakati rawa ko ira e Liku. Kila na cava? Sa dua na leqa levu ni noda lotu, e lotu maumau na lotu o cakava tiko e valenilotu oqo, ke o cata tiko na wekamu. Ni rogoca sara, ke se bera rogoca na itutu oqo, rogoca nikua. Ke dua na ka e o cati karua tiko kina, se o dauve, se o nei, se o qei, se o cei tale. Ke cata tiko, turaga ni mataqali, se turaga ni yavusa, qase ni lotu, cava tale. Ke dau votivoti tiko na yalomu ni ko raici koya, rogoci au sara. O iko sa dau laba tiko e lomamu. Tukuna o Jisu, ko e cata na wekana sa dau laba e lomana. Kena karua, nomu ivalavala ca e tu ga vei iko, sega ni bokoci. Ni ko sega, ni ko cata tiko na wekamu, ena Maciu wase 6, 14, 15, nomu ivalavala ca ena tu ga vei iko. O na qai vakatutusani, sega ni bokoci, baleta o iko sega ni vosoti koya rawa tiko na wekamu tiko ya. Kena katolu, ena Maciu 5, 23, 24, 25. Kevaka o sa lako mo kauta nomu isoro ki na icabocabo ni soro, qai o nanuma mai kea e dua na wekamu drau sega ni veivinakati, biuta tu na nomu isoro. E na ka e tukuna o Jisu. Biuta tu, kusa rawa vakatotolo. Lai veivinakati rawa mai kei koya, qai mai vakacabora nomu isoro oqo. Raica mada, e bibi cake vei Jisu na nomudrau veivinakati mai na nomu isoro o kauta tiko yani kea. Na ka e via tukuna o Jisu oqo, e bibi cake na nomudrau veivinakati kei na nomu via mai lotu tiko vei au. Ni sa tauri au rawa? Ni tauri au rawa? Oqo e so vei keda ena tao kina na nona lako ki lomalagi, baleta ni lako tu, cata toka mai na wekana, gauna e mate kina. Sega beka ni dau vunautaki. Vunautaki vakalevu tiko ga oqo na kana maruana, na dauyalewa, na dautagane, na mateni, veika kece ya eda rogoca tiko ga. Rogoci au. Na ka levu oqo. E lotu maumau, au toka tiko ga, lotu maumau, lotu sega na betena, vakaoti gauna. Baleta e sega ni kau tiko i lomalagi na nomu lotu o cakava tiko ya. Lai sere, lai masu, cava tale. Baleta nomu ivalavala ca e sega tiko ni boko. O iko dodonu mo soro, veivinakati rawa i ke, qai lai vakacabo soro i kea. Au sa matata. O ratou na laga oqo, na thy loving kindness. Nomuni loloma, uasivi na bula. Kauta na loloma oqori, kauta na veivinakati vua na nomu itokani. Vei kemudou e Liku, na koro e Liku. Lako Coiri, vanua cava o tiko kina, lako vei Karua, vei Tata, vei Momo, vei Qei, lololo vei koya. Kauta vua na loloma, na veivinakati. Tu cake vata kei au. Tu cake. Tu cake. Tu cake Liku. Tu cake. Lewe ni yavusa vakaturaga. Toso vua na wekamu nikua. Lako. Toso. Toso. Toso sara ga. Nomu lululu qori sa solia e dua na vakanuinui vinaka. Sa solia e dua na katakata. Dua na veivinakati vua na wekamu ena siga nikua. Lako, toso, toso, toso. Kemudou na lewe ni vanua oqo, lako. Kauta vua, tukuna, au sa vosoti iko. Au sa lomani iko. Au sa vinakati iko. Lako, tu cake, tu cake, lako. Kua tale ni o tu vakadua, vakavo ga. Ke savasava tu na lomamu vua na wekamu. Ke ca tiko na wekaqu, lako, toso, toso. Raica na cakacaka ni Kalou ena siga levu nikua. Lako. Kua tale o madua, de na tu vei iko na ivalavala qori. Ka sega vakadua ni ko na sereki kina. Maumau na lotu. Sega ni betena na lotu. Sega ni yaga na vakatutusa. Kevaka e ca tu noda veiwekani, vakavinakataka na siga levu nikua. Tawa yaga na lotu, sega ni yaga na vakatutusa. Sega ni yaga na nomu vakatutusa. Ena sega ni bokoci, sega ni vosoti. Qo na itukutuku dina. Vakawaleni tu, e sega ni dau vunautaki. Wekaqu, lako vua na wekamu, lako vua. Kemudou e Liku. Wekaqu, nuitaka ni siga vinaka vei keda edaidai. Sereki rawa noda veiwekani. Vinaka noda veiwekani ni bera ni da sema yani vua na noda Kalou, meda veiwekani vinaka. Lift my hands. Dodoka na ligamu. Dodoka cake ki lomalagi, dodoka vua na wekamu. Laveta, laveta, laveta. Laveta vua na Kalou. Dodoka vua na wekamu. Dodoka vua na wekamu na ligamu. Laveta vua na Kalou ni sa savasava. Koya cabe cake na ulunivanua i Jiova, o koya ga e savasava na ligana, savasava na yalona. Ena qai sere vakavinaka na tebe ni gusu qori. Na tebe ni gusumu ena qai sere, ena qai masu vua na Kalou. Sa savasava na yalomu vua na wekamu. Na loloma levu ni Kalou, loloma ni Kalou, vakadewataka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Nuitaka ni sa na savasava na yalomu. Savasava vakarau me rogoca na vosa ni Kalou ena siga levu nikua. Haleluya. Haleluya. Io. Nomuni loloma. Uasivia na bula na loloma ni Kalou. Ka bibi noda veilomani. Meda veilomani o keda. Volatabu e kaya, e sega ni lomana na Kalou ke o sega ni lomana na wekamu. E lasu na loloma ya. Lasu na loloma ya. Ia na Kalou e kila vakavinaka tiko mai na yalomu. Ni cata tiko na wekamu. Qai lai lomani koya vakacava? Ena sega ni rawa, sega ni rawa. Sega ni rawa ni o kaya tiko ni o lomana na Kalou, qai sega ni o lomana na wekamu o raica. Lift your hands to the Lord. Laveta na ligamu vua na Kalou. Dodoka vua na wekamu. Semata nomudrau veiwekani. Na wekaqu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Lave, lave vua na Kalou, lave vua na Kalou ni sa savasava. Sa savasava, cabe cake na ulunivanua i Jiova. Koya ga e yalo savasava, e liga savasava. Laveta, laveta vua na Kalou. Sa savasava nomudrau veiwekani. Sa lululu vua na wekamu, laveta vua na Kalou. Qai sere, qai masu na gusu qori. Sa savasava ena mata ni Kalou. Haleluya. Tucake tu ga, da masu. Ni sa neimami Kalou. Au masuta na dra ni nomuni veivakasavasavataki. Me vakasavasavataka na bula vakaveiwekani. Kevaka e tu na veicati, tu na lomaca, na kedra maliwa, kemuni ga o ni kila, ni oni sa dikeva na ka titobu ni dui yaloi keimami. Turaga, edaidai au kerea, au masuta me yaco mai na veivinakati. Me bokoci na caca veiwekani ena nomuni dra. Cavuraki na kena wakatu, talaraki na kena bai ni valu. Vakamai ena bukawaqa ni Yalo Tabu. Na veikaukauwa eso, kauta mai na tatawasewase, na duidui. Yaco tu kina na yavavala ena loma ni vanua. Na veitikotiko vakaturaga. Na veisoqosoqo lotu. Na veika e dau tubu cake mai ka vakavurea mai neimami cata na wekai keimami. Turaga, nikua au sa tababokoca ena yaca i Jisu. Lomoci ena dra i Jisu. Vakamalumalumutaki ena yaca i Jisu. Edaidai sa basika na veivinakati. Veivinakati vakaveiwatini, vakaveitacini, vakavuvale, vakamataqali, vakatokatoka, vakayavusa, vakaisoqosoqo lotu. Sa basika na veivinakati ena siga levu edaidai. Masu vei kemuni ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Taura tale nomu idabedabe ena yakavi nikua. Dua na iregu ka regu kina o Jutasa. Tisaipeli ga i Jisu. Otioti ni miniti, qai lai reguci Jisu o koya. Tukuna o koya vei iratou na sotia, Koya ga au na reguca. Koya qori dau vesuka. Muri tu na tolu na yabaki. Koya ga au reguca, qori dau vesuka. Qai vaqo o Jisu, noqu itau, my friend. O iko sa rawa ni cakava vei au na ka qo, isa, kemuni na veiwekani. Ni qai qarauni Jutasa kei na yalona. Koya qo e rawa ni vakacacana na noda bula. Emeni? Lotu sara tiko ga, qai lai laurai ni tu ga vua na caca, veiwekani. Kena itinitini, kuna. Dali, lutu ki ra. Kacabote na ketena. Jutasa. Tukuna o Jisu, vinaka cake ga mo a kua ni sucu mai. Baleta na cava? Koya na wekana dina ga, nona qasenivuli ga, nona turaga, nona Jisu, liumuritaka tale. Sega ni so na liumuri tiko ke, sa rauta sara ga nikua. Emeni? Emeni? Raica na wekamu ni wekamu dina. Dua tale na lululu rau cakava o Jiu vata kei Apenetapi. Sa varusa kece mai o Jiu na veimatakau kece, na veicabocabo ni soro. E nona sa kacivi me sa veiliutaki mai Isireli. Sa sega ni macala o cei e toso na kadua, o cei e toso na kadua, sa tu na veiliumuritaki. Qai tu mai o Apenetapi kei na nona iseleiwau. Sa qai vaqo o Jiu. Vakacava na lomamu? E donu? Donu vei au? Kevaka sa donu, me vaka na lomaqu ni sa donu vei iko, dodoka mai na ligamu me daru lululu. Ni da lululu, sa ivakadinadina ni noda sa veiwekani. Ni noda sa duavata. Noda sa yalovata. Qai tukuna o Apenetapi, sa donu na lomaqu. Biutaka na nona iseleiwau, dodoka na ligana, rau qai lululu. Nuitaka na lululu e vakayacori nikua, sa na kauta mai na duavata kei na veilomani. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Emeni mada kea. Lako mai na masu ga, ena qai vakacavara ratou na cuva vei Jisu. Tou curu mai. Vakavinavinaka vei kemuni na viewers na siga levu nikua, kemuni na tiko ga mai vale, vei kemuni na sarasara tiko mai na veiyasai vuravura, au sa vakabula tiko yani na siga levu nikua. Qo na loma ni koro e Liku, e Nayau. Tou live stream tiko kina. Rogoca tiko qo sa qai kena matai ni live stream. Da vakavinavinaka vei iratou mai Santa Rosa mai Amerika, Santa Rosa Methodist Church. Eratou se qai volia ga mai na siga Vukelulu sa oti, se qai dua macawa oqo na neitou Starlink. Eratou volia sara ga mai. Au kaya vei iratou, keitou sa vakarau lako tiko oqo ki Nayau. E sega kina na network. Eratou sa mani volia mai, Vukelulu sa oti eratou volia mai. Au vakavinavinaka tiko vei kemudou. Na ivakatawa, tuirara, Santa Rosa Methodist Church mai Amerika. Na nomudou solia mai na nomudou iyau ena loma ni lotu me mai vakaleleci kina na itukutuku vinaka. Keitou tiko qo e Liku, ra marau tiko na lewe ni vanua o Liku e ke, vaka kina vei iratou na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Dua mada na noda vakasausau vei ira ena siga levu nikua, ena nomudou cau, nomudou cau, nomudou tokona na cakacaka ni veivakalotutaki ena valenikana e Mark Street, ena kona, Ateta iTaukei, valenikana, dua ga na marama ni Viti e vakabisinisi tu ni valenikana ena Suva City, dua ga. Koya na marama ni Kadavu qo. Marama qaqa. Na live stream e dau lako tiko yani ke dau play taki tu. Qo era sarava tu ena valenikana ya ena gauna sara ga qo. Da vakavinavinaka vei ira kece lai kana kina, na kakana kece ga vakaviti. Ke o na mani cau i Suva, nuitaka ni o na siko sara i kea. Baleta na kakana ga e tu i ke, e tu i kea. Da vakavinavinaka tiko kina nomudou sema tiko mai, Halatoa kei iratou kece na liga ni veiqaravi, vinaka vakalevu. Saravi iratou mada qo vei kemuni kece tale ga na sema tiko mai ena veivanua duidui eso, vinaka vakalevu. Ni wawa, ni sa rogoca tiko na vosa ni Kalou, ni sa vakarautaka na yalomuni ena siga levu nikua ena vosa volai kei na vunautaki, nuitaka ni na yaco yani vei kemuni na biau livaliva e Liku, ena koro ko Liku, na yanuyanu ko Nayau, ena siga levu edaidai. Ena yaco yani kina na veivakalougatataki levu kei na veilumuti ni kaukauwa ni Yalo Tabu ki na dui nomuni bula kei na nomuni vuvale. Saravi iratou mada na masu ga. Au sa tamata, ia ka rogoca tu na domo saka Living mai na ka me boko kina noqu ga. Meu sa qai vakabauta. Isa, eda sa tamata ivalavala ca. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Meu sa bula ka sava. Sa i kemuni Jisu, ko ni rawata mai. Jisu ga, Jisu ga. Ni sa dacataki au meu kua ni rawai. Lako mai vei Jisu ena siga levu nikua. Ki vei kemuni. Meu sa bula ka sava. Io. Ena vukumuni. Ni tauri au Jisu, Jisu, meu nomuni oqo. Io. Dolava na yalomu, solia vei Jisu. Solia vei Jisu. Haleluya. Sureti mo lako vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Ki vei kemuni. Meu sa bula ka sava. Ena vukumuni. Meu sa bula ka sava. Ena vukumuni. Meu sa bula ka sava. Meu sa bula ka sava. Ena Io. vukumuni. Dou na ivavakoso e Liku. Mo ni kila, e sega tale ni dua na ka e tiko e vuravura oqo me rawa ni bokoca nomu ivalavala ca, e sega. Rogoca sara. Ke so e vakabecabeca tiko na lotu, me na qai lai bokoci tale vei nomu ivalavala ca. Me na qai lai bokoci tale vei, o namaka me qai lai tale vei. Ni o sa beca tiko na lotu nei Jisu. Kaci o Jisu, sega ni via lako, tu ga i vale. Tukuni na ka da vosa. O iko nanuma me na qai lai bokoci vei nomu ivalavala ca, e sega tale ni dua na ka. Na ilavo, vakatorocaketaki, na ka kece nanumi tu qo. E sega, e sega tale ni dua na ka. Sa sega ga o Jisu, nomu ivalavala ca e tu vei iko ka sega ni mudu. Sega tale ni dua na sala. E dua ga a lauvako mai Kalivari ka kauveilatai, e dua ga. E liviraki na nona dra, e dua ga. Sega ni rua, sega ni tolu. Sega ni dua na prime minister, sega ni dua na president ni matanitu e vuravura oqo e a caka vua ya me rawa ni bokoca na noda ivalavala ca. Sega tale ni dua rawa ni ya. E rawa ni bokoca na ivalavala ca, sega vakadua. Era wawa kece tale tu ga o ira oqo mo Jisu me qai bokoca na noda ivalavala ca. Kere vakabauta. Kemudou e Liku, dou qai nanuma. Na cava soti o cakava tiko e vuravura oqo me na bokoci na nomu ivalavala ca? Me na bokoci. Ke sa sega, e sega ni dua na ka dukadukali. Vakatakila 21, 27. Ena sega na ka eda vakasisilataka ena curu ki kea. Se dua na ka ca. se dua na daulasu. Koya ga sa volai na yacana ena nona ivola ni bula na Lami. Sega sara ni dua na ka ca. Lasu, dauyalewa, dautagane, ka kece ga e ca. Sega sara ga ni dua e curu i kea. Koya ga sa liga savasava ka yalo savasava, sega ni vagolea na yalona ki na ka wale ga. Same 24, tikina e 3 kei na 4. Na veiwekani, lako mai vei Jisu. Tou meketaka tiko qo, meu sa bula ka savai ena vukumuni. Au sa tamata ca. Keda kece eda tamata ivalavala ca. Sega ni dua vei keda qo e valavala dodonu, o yau mada ga au valavala ca. O yau. Veisiga au na tovolea meu na vakatusa na noqu bula. Because I'm a sinner and fall short of the glory of God. Roma 3:23, sa ivalavala ca tamata kece ga. Sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki na Kalou. Ke o tamata, ke o sega ni tamata, kua ni laveliga. Ke o sega ni tamata, kua ni laveliga. Laveliga mada o koya e tamata. Koya kila ni tamata. Laveliga. Laveliga. Oi, e so qo e sega ni tamata. Sega ni laveliga. Laveliga o koya e tamata. Oi, koya. Oi, da kilai keda tiko qo. Oi, biuta sobu, biuta sobu. E sega, e so qo e sega ni laveta na ligana. E vica e toka e liu qo. Tou na cuva vei Jisu, o ratou sega ni laveliga. O ratou rairai sega ni tamata. Laveliga tale mada o koya e tamata. Laveliga, oi, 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 da sa, levu na gauna da sega ni kilai yaloda sara tu ga, e lako tu ena ka qo, e wele toka ga. Biuta sobu tale, biuta sobu tale. Nomudou. Dua tale. Ia, ni rogoca sara. Ke o tamata, o tamata ivalavala ca. Rogoca sara. Veitalia noqu italatala, o yau tamata. Brand-taki au tu na iVola Tabu, you are a sinner, talatala. You fall short of the glory of God. O iko lekava, lekava tiko, o iko talatala. Dina ga niu talatala, liuliu tu ni veivakalotutaki. Ia na iVola Tabu tukuna vei au, niu tamata, au tamata ivalavala ca. Kua ni o vakadonui iko. Tukuna vei koya tu yasamu, kua ni o vakadonui iko tiko na nomu lotu dede tiko mai qori. Me qai caka tiko na lotu, sa bese tiko na lako i ke, sagasaga tiko mai, sasaga tiko mai. Tukuna vei koya, nomu dauvunau dede se cava nomu lotu tiko i ke, rogoci au sara. Qarauna na ivalavala ca ena sega ni kau tiko ki lomalagi. Sega. Au vunau tiko mai Salia na bogi, au kaya tiko, e lekaleka nomu tiko i ke, e balavu nomu lai wawa tiko ena ibulubulu. Balavu cake nomu tiko ena ibulubulu, nomu tiko i ke. Balavu cake ena ibulubulu. Io, wawa tiko ena ibulubulu, baleta na veilewai tiko mai ya. Sa lesi me mate na tamata vakayadua ga, ia me qai muri sega ni lewa. Ena Iperiu 9:27. Iperiu 9:27, na qai muri sega ni lewa. Ke bale, 70 i ke ke o yacova, qai lai balavu tu nomu tu ena ibulubulu. Balavu cake nomu tiko i ke ena ibulubulu. Lekaleka qo. Ia na nomu davo tiko bulubulu ya, cava e tara mai? Cava e tara mai? O kunekunetaki na ciwa vula, mo mai tiko i ke. Qo, 70 na yabaki. Ia ni o sa mate, wawa tiko ya, na veilewai e tiko mai liu. Talatala qori eda sega ni kila. Baleta qori eda sega ni macala tu, sega ni laurai tu. Rogoci au sara. Kena ivakadinadina qo, sa mate tiko na tamata. Se cava? Emeni mada kea. Sa mate tiko, sa raica tiko yani sa mate. Kena ibalebale, e dina na iVola Tabu. Sa oti ga na mate qo, tarava mai na veilewai. Na veilewai ena caka. Ia na veilewai ya ena tarogi kina na tamata ivalavala ca. Au kerekere ni lotu. Ni lotu, ni lotu sara vakavinaka. Emeni. Kemuni na itabagone ni sa tiko na gauna vou qo, ni qarauni kemuni. De na lesu mai ni mataka o Jisu, sa na cava nomu bula? Vakarautaki iko. Eda tamata ivalavala ca. Emeni. Ia qai cava e sau ni valavala ca vei au? Tukuna vei au na Roma 6:23. For the wages of sin is death. Sau ni valavala ca na mate. Free gift of God is eternal life. Ia na loloma soli wale ga. Qai soli tu vei keda. Ia na isau ni valavala ca. Ni ko ivalavala ca tiko, kena isau tiko vei iko na mate. Ke o sa ivalavala ca tiko nikua, death sentence. Ke mo ivotavota nikua. Io, Jisu Karisito sa mai mate oti me baleti iko. Mate o koya mo bula o iko. Vakasausau tale mada vei Jisu. Otioti ni meke vei iratou na cuva vei Jisu ena siga levu nikua. Bula vinaka taciqu. Bula vinaka, bula vinaka taciqu. Isa, au rogoca ni ko a curu tu i valenibula. O sa suka mai, au raica ni vaka o rairai tauvimate. Au rogoca ni dua mate levu e tauvi iko tiko. Ka dina. Dua na mate levu e yacovi au tu qo. Na mate ni uto, RHD sa yacovi au tu qo. Sa dua na dredre levu. Sa sega ni moce ni bogi. Au sega ni kana. Au sega ni moce. Au sa lesu mai valenibula, sega ni dua na veisau. Au lako vei ira na wekaqu, sa qai kuri ga ni leqa. Taciqu, Kedaru sa tautauvata sara ga, o yau qo sa suka mai valenibula, stage 4 na cancer. Ia dua na ka, dua na veivakabulai levu e caka tiko qo. Kedaru me daru na sasaga kina. Au sa sega ni kila vanua meu kauta kina na leqa qo. Kila na noda iliuliu ni veivakalotutaki, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, Talatala Sikoroi. Dua na ka na veisereki au sarava tiko, kedaru me daru na sasaga kina se cava. Au sa sega sara ni kila, na so na bogi au sa sega ni moce vinaka. Isa, au gadreva tale ga meu sereki. Daru sa na sasaga kina, e? Au rogoca tiko mo drau veitalanoa. Kila. Sega tale ni dua na dau ni veisereki vakarogo. Sega ni o talatala, sega ni o vakatawa. Sega tale ni dua. O Jisu ga. O Jisu na dau ni veisereki. Jisu na yaca kaukauwa. Jisu na yaca ni bula. Koya ga qo na dau ni veisereki. Haleluya. Dua ga na yaca. Yaca kaukauwa na yaca oqo. Yaca oqo e bula kina tauvimate. Yaca oqo e rogoca ga na tevoro sa dro. Yaca i Jisu. E veisereki, e veivagalalataki, e veivakabulai. Sa 30 vakacaca na yabaki oqo noqu vakayagataka voli na yaca i Jisu. Sega ni veisau na kena mana. Wai mai na tadra dave sa yali tale. Vica ga na gauna lekaleka e sega ni dina. Yaca i Jisu e sega ni veisau. Yaca ni bula. Yaca qaqa. Yaca talei. Yaca i Jisu. Ni ciqoma na yaca oqo. Mai na veika kece eda taukena, e sega ni tautauvata ni da taukena na yaca talei oqo, na yaca i Jisu. Yaca kamikamica ni da cavuta. Sa rauti keda vakavinaka o Jisu. Ciqoma me nomu ena siga levu nikua, me nomudou vakavuvale. Me nomudou iliku. Jisu me na iliku. Yaca talei na yaca oqo. Sega na bula ena vukuna e dua tani, sega tale ga na yaca e soli tu na rui lomalagi me bula kina na tamata. Yaca i Jisu ga. Cakacaka 4:12. Sega tale dua na yaca e tu i ke. Yaca i Jisu e malumalumu na Panadol. Yaca i Jisu e malumalumu na penicillin. Yaca i Jisu e malumalumu na wainimate kece ga. Baleta au kaya oqo, stage 4, mai valenibula CWM. Sa bula ena veivakalotutaki vata oqo. Yali na cancer ya. Sa suka mai me mai wawa mate. E bula ena loma ni rara vata oqo. Bula. Macawa sa oti ga, dua e cancer. Lako mai me mai raici CWM, mai takosova sara veivakalotutaki mai Nabua. Qai lako yani, sa yali kece tale tu na sign cancer tu vua. Ya na mate tukuni tiko ni sega ni rawa ni o bula kina. E lasu. Yaca i Jisu e kaukauwa cake. Kaukauwa cake na yaca i Jisu. Ni vakayagataka na yaca i Jisu. Kaukauwa cake mai na veika kece ga. Wekaqu, Jisu e duatani. Jisu e duatani. Yaca oqo e yaca kaukauwa tiko ga me yacova nikua. Oqo na yaca e soli tu mai vua na tamata. Sega na bula ena vukuna e dua tani. Sega tale ga na yaca e soli tu na ruku i lomalagi. Bula kina tamata na yaca i Jisu. Cavuta na yaca oqo e jiko. Cavuta mada na yaca i Prime Minister. Cavuta na yacana. Sega sara ga ni jiko. Sega. Sega. Veitalia ga nona veiliutaki tu oqo, e sega ni jiko. Ya na ka e duatani kina. Koya na Jisu. Sega ni laurai oqo. Niu sa cavuta oqo na yacana, rogoci au, e jiko nikua. Jiko sara ga oqo. Ya na ka e duatani kina. Maciu 18:20. Tikina e soqoni kina le 23. Dou cavuta na yacaqu, au sa tiko. Maciu 28:19. Dou lako yani vuravura. Dou kila ni tikina e 20. Dou kila au na jiko vata kei kemudou me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Keitou sa lako ga mai oqo, sa jiko o Jisu. Baleta na nona vosa ni yalayala. Au ciqoma, au vakabauta ni sa jiko oqo o koya. Vakasausau mada kea vei Jisu. Siga levu nikua. Sega ni ka wale nomu jiko qori. Sega ni dua na lusi. Eda tubu ga. Eda tubu ga. Eda tubu ga. Tu cake vata kei au na siga levu nikua, da vakavinavinaka ni sa mai qaravi rawa na meke kei na sere, da sa tu cake. Tu cake vata kei au na siga levu nikua. Vakarautaka na yalomu, vakarautaka na yalomu, vakarautaka na yalomu. Tu cake vata kei au. Dolava na yalomu ki na vosa ni Kalou ena siga levu edaidai. Dolava na yalomu vei Jisu. Masu. Masu vua na Kalou. Masu vua. Masu vua. Masu vua ena vuku ni yalomu. Na yalo oqori e vinakata na vosa ni Kalou. Na yalo oqori e vinakata na vosa ni Kalou. Dolava na yalomu na wekaqu, masu tiko vua na Kalou. Suta na Yalo Tabu. Dolava na yalomu. Koro vakaturaga e Liku. Vei kemuni tale ga na sarasara tiko mai na live stream. Siga levu nikua dolava tiko na yalomu ena vanua tiko kina qori. Se cava o cakava tiko, na ka kece o cakava tiko qori e cecere cake vei iko na vosa ni Kalou. Ka kece o cakava tiko na gauna oqo, se mai vale, vei na vanua, na cecere cake duadua na vosa ni Kalou. Solia na vica na miniti qo vua na Kalou me vosa vei iko. You need the word of God. Your heart needs the word of God. Your family, your vanua, your workplace and all people surrounding you, they all need the word of God. Share the word. Share taka ena bogi ni siga levu nikua. Dolava tiko na yalomu. Vosa ni Kalou, vakarautaka ena bogi nikua. Vakarautaka na siga levu edaidai. O Liku sa gadrevi kemuni. Gadreva nomuni vosa ena siga levu edaidai. Ni vosa ena vanua oqo kei na kena kawatamata. Veika bula me ra bula. Sautu na dela ni vanua. Katoa na iqoliqoli. Tubu na vakacegu, na reki, na marau, na rawarawa. Me kune ena vanua oqo. Dolava na veivakatorocaketaki e gadrevi. Dolava na veimatanikatuba e tasogo, Turaga. Ni ra sa ciqoma na nomuni vosa ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na aua talei ka duatani mai na veiaua kece ga era bula kina eke ena siga levu nikua. Ke yaco mai na matanitu kei na kena veivakatorocaketaki, ena sega ni tautauvata ni kau mai na nomuni vosa. Na vosa ka vakararamataki Viti, lutu kina na iwau, boko kina na lovo, oti kina veikanikani, sa basika na lotu, na rarama, na vuli. Keimami sa vakavinavinaka kina ni sa yaco tale mai e Liku ena siga levu edaidai, neimami Kalou. Yabaki 190 ni lotu, kena cabe na lotu ena vanua o Tubou, mai Lakeba, mai Lau, ena kena yanuyanu veitikivi, vakaturaga, veiwekani qo. Sa tadu tale tiko mai kina veivakalotutaki ena gauna oqo. Rairai e matai ni lakolako ni veivakalotutaki me yaco mai ke ni oti e 190 na yabaki. Sa cavuti na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Ni qai vakalougatataka kina na lewe ni vanua oqo kei na kena kawa era tu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ni vosa na Kalou, ni vosa e Liku ena siga levu edaidai. Keimami sa qai masu e yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni, emeni. Taura tale nomu idabedabe ena siga levu nikua. Au na via vunau ena siga levu edaidai na Maciu, wase 25, na tikina e 1 kei na tikina e 12. Vunau kina ena siga levu nikua me nomudou e Liku ena siga levu edaidai. Baleta na draki sa tu qo, na draki ni wele, na draki ni vakamurimuri lomana. Na tamata sa dui vakau nona, sa sega ni via muria na vosa ni Kalou, sa sega ni via rogoca, sa sega ni via qarava na Kalou. Sa caka na qaravi Kalou, sa caka ga na gunu yaqona, sa caka na qaravi Kalou, sa tu ga i vale na tamata, sa lailai e lakova na vale levu qo. Sa levu sa tu ga qo na draki ni bula ena veidela ni yavu tabu vakaturaga kece ga e Viti. Ia meda qaqarauni na wekaqu. De o lecaika tiko, o nanuma sara ni o sa vuku, qai o lecaika tiko. Qai rogoca na itukutuku ena siga levu nikua. Me nei Liku, o Liku me nei Jisu. Emeni. Liku for Jesus. Tukuna mada. Kaila vata kece. Liku for Jesus. Me nei Jisu, nei Jisu. Nei Jisu. 190 na yabaki ni lotu. Na yabaki ni lotu. Kemudou, sa tukuni ni dou lotu, dou sa lotu. Dou lotu, ni maroroya na cabe ni lotu. Ni maroroya na lotu ena nodatou vanua. Dou lotu me keimami lotu na veiyasai Viti. Emeni. Emeni. Ni kakua ni nanuma me keimami lai lotu ni o ni sega ni lotu tiko. Sa lai kaukauwa tale tiko na bulabula mai na lotu Sena, ni sa matemate tale tiko kemudou i ke. Na sega ni rawa ya. Sega ni rawa. Ia, me veisau. Da vakaveisautaka tale mada. Tovolea me dua tale na gauna vou. Yabaki qo ena vakananumi tiko kina, yabaki 190 ni cabe ni lotu. Yabaki qo, Okosita, na caka mai Suva. Na caka kina. Ia, ena siga levu nikua, sa nuitaka ni na vukei keda na vakasama qo ena siga levu edaidai. Maciu 25, 1 kei na 12, na italanoa ka talanoa vakatautauvata ni matanitu vakalomalagi. Matanitu vakalomalagi, da sa kila ga, koya ga na lotu e lako tiko qo, tuberi keda tiko yani meda rawa ni lewe ni matanitu vakalomalagi. Ia kena italanoa oqo, vakatautauvata, e vakayagataka o Jisu. Lewe lima sa vuku, lewe lima sa lialia, e 10 na marama. Lima e vuku, lima e lialia. Tautauvata na ka kece. Eratou wawa kece tiko baleta na tagane sa qai vakawati me lako mai. Ia e dua na ka eratou duidui kina. Eratou vakacina kece. Ia na ka e duidui qo, e so e vakalewe, e tawa tiko na nodratou cina, so e maca. Vakacina kece, so e tawa, so e maca. Sa qai bogi levu na vanua, ratou sa moce. Sa qai kacivaki mai. Ei, sa lako mai na tagane sa qai vakawati. Nanuma tiko, nanuma tiko, nanuma tiko. Jisu, nona lesu mai, e lakova mai na watina na isoqosoqo lotu. Ya na kena vosa vakatautauvata. Na wati Jisu, koya na Lami, ena lakova mai na watina na isoqosoqo lotu. Sa lako mai o koya. Sa qai mai, gauna sa kacivaki kina ratou sa yadra. Qai sa laurai, ratou sa vakaoqa cina o ratou qo ni sa bogi levu na vanua. Sa vakaoqa cina o ratou na lewe lima, ratou vuku, me ratou waqaca ni tu na nodratou waiwai. O ratou na lialia, sa qai sini rawa. Sa qai sega. Tiko na nodratou cina. Rogoca. Tiko na nodratou cina. Sega na kena waiwai. Ni qarauna vakavinaka na lotu tiko na gauna oqo. De da sa vakararavi ni sa dua noda cina. Na cina ya mo qarauna sara vakavinaka me na tiko na kena waiwai. Kila, sa qai yaco na veikerekerei. Isa, kemudou na wekai keitou, kerekere ke rawa ni tou wasea vata na cina, na waiwai. Neitou cina e boko, keitou sega ni waqaca ena gauna oqo. Ratou qai kaya, isa, sa sini rawa. Sa sini rawa ni tou veisolisoli oqo. Dina ga ni tou tiko vata tiko ga. Dina ga ni tou vakavakarau tiko ga. Tou toka vata ga, tou lotu vata tiko ga. Ia sa sini rawa. Oqo sa sini gauna ni veikerekere. Dou lako ga, dou lai volivoli. Dou lai volivoli tale mai, dou lako. Ratou waqaca ratou oqo, lako mai na tagane sa qai vakawati, ratou curu ki loma. Curu, sogo na katuba. Ratou lai volivoli ratou oqo. Ratou qai lesu mai, ratou mai tukituki. 10, 12, noqu turaga, noqu turaga, ni dolavi keitou, me keitou curu tale ga yani. Keitou a wawa tale tiko ga. Keitou a wawa tale tiko ga. Tukuna mai loma, au sa sega ni kilai kemudou. Sa oti sara ga. Sega tale ni dua na chance me rawa ni caka kina na veivutuni. Ke ga, nikua sara ga qo. Kena yakavi qo. Kena siga levu qo. Cakava kina e dua na vakatulewa. Sini ka lasu na itukutuku qo. Wekaqu, eda tiko i vei? Wasewase cava eda tiko kina? Wasewase cava? Wasewase cava? Lima? Lima. Kena ibalebale, sa na qo, sa na qo. Koya cava qo e vuku? Koya cava qo e lialia? Koya cava vei kedatou na iwasewase qo? Wase rua ga. Koya cava? O cei na via tiko na yasana e tiko kina vuku? O cei via tiko na yasana e tiko kina lialia? O cei? Sega ni dua vei keda qo e via tiko na yasana lialia. Rogoci au sara, kua ni ko lialia tiko. Vosoti au, sa vakayagataka sara na vosa ya. Baleta sa vakayagataki na iVolatabu. Tukuna mada vei koya tiko yasamu, kua ni o lialia tiko iko. Kua ni o yalowai tiko. Yalowai. E caka tiko na lotu i ke. Qiri tiko na lali. Rogoci au sara. Rogoci au sara. Na tamata lialia, o koya na tiko voli ga ena nona vale. Nanuma o koya ni vuku. Nanuma o koya ni rauti koya tu. Set tu na ka kece. Rogoci au sara. Tamata lialia, vakawaqabuka toka ga o koya, toka Koriniti tiko. E caka tiko na masumasu i kea. O ira na vuku, era lako i kea. Ni rogoci au sara, kua ni o vakaraitaka tiko ni o tiko i liku qo, qo o tamata lialia. Sega tale ni veisautaka na vosa qo. Meu kaya tale e dua tale na vosa me matau, e sega. Baleta na iVolatabu sa tukuna sara ga qo, tamata lialia. Kemuni na vakarorogo tiko mai, au sa vakadinadinataka ni sa sivia sara ga na tamata lialia e Viti, e vuravura, ena gauna qo. Veitalia ga ni qai cati au na vosa qo, ia sa tukuna na iVolatabu ni so ena lialia, so ena vuku. Ia au vinakata na ivunau oqo. Kevaka sa mani o lialia, qo sa soli tiko na chance qo. Sa rawa vei iko mo lade mai, mo mai vuku ena gauna oqo. Ni rogoci au sara. De dua sara ga e vakarorogo tiko oqo, e cata tiko o koya na vosa ni Kalou, sega ni via rogoca, wele toka ga na yalona. Ena gauna sara ga oqo, o iko sara ga e dua vei ira. Ni qarauna, kakua ni vakadonui kemuni. Na ka e tiko i ke, eratou wawa kece sara tiko ratou oqo. Eratou wawa kece toka. Kena ibalebale, eratou toka vata ga, soqosoqo lotu vata ga eratou toka kina. Na yalewa, ena vosa ni parofisai, na lotu, na yalewa. Sa tukuni tiko na lima na yalewa oqo, lima e vuku, lima e lialia, qai tukuni tiko na lotu oqo. So ga na lialia, so na vuku. Vosa ca toka ya, vosa bibi vei keda na kai Viti. Na lialia. Ia e vakacava ni sa tukuna na iVolatabu? Vakacava ni sa tukuna na iVolatabu? Ka tukuna o Jisu tale ga na vosa oqo. O iko na tamata lialia. Tamata lialia. Tukuna o Jisu ya. Bogi nikua ni sa mai kau kina na yalomu. Na qai nei cei na ka kece qori, tamata lialia. Okata tiko o koya na nona iyau ni sa dua na ka vua. Qai tukuna o Jisu, o iko tamata lialia. Raica mada ya. Vakaloloma na bula. Matai ni ka au sa via wasea. Rogoci au sara wekaqu. Rogoci au sara. Me taucoko nomu vakavakarautaki iko. Bula ga ni vakavakarau qo. Qo, na bula tiko kina qo, bula ni vakavakarau. Se o teitei, se o qoli, se o kana, se o vuli, se cava tale o cakava, na nomu tiko i ke, vica na yabaki ni nomu bula qo, qo e yabaki ga ni nomu tiko vakavakarau. Nomu vakavakarau me taucoko. Kua ni vakatikina. Kua ni soli iko taucoko sara ki na veika ni vuravura oqo, qai sega ni o vakarautaka tu na yalomu ena lako vei Jisu. Ke dua na ka me taucoko nomu bula. Saga, saga, saga. Baleta o koya e sega tale na veivosaki, sega tale na appeal, sega tale o qai kerea. Isa Turaga, e vosoti au rawa ni. Sa sega, kena gauna ga oqo. Na siga sa talanoataki tiko qo, sa sega tale na veikerekerea, sa oti sara ga. Sa oti. Kena gauna ga oqo. Vakarautaki iko vakataucoko, me taucoko nomu vakavakarau. Taucoko. Ke baleta mo solia nomu gauna. Solia nomu gauna. Nomu gauna me soli na nomu vakavakarautaki iko ki kea. Qarauna tiko de sa vakaoti gauna vakalevu na veika ni vuravura oqo. Ka sa lailai nomu vakarautaki iko ki na veika me baleta nomu siga sa bera mai. Dua na siga duatani na muri mai qo. O cei ena yatedei, o cei? Tukuni na yavavala mai na lomalagi qo. Rorogo na domo ni davui kei na domo ni agilosi turaga. O cei ena yatedei ni sa yaco mai na siga i Jiova, e levu ka rogo tiko rerevaki. Ya na siga koya tukuni tiko qo. Siga na lako mai kina na tagane se qai vakawati. O kerea tiko, vakarautaki iko vakataucoko. Taucoko sara ga. Tautauvata kece tiko era tiko qo. O ratou marama kece. Ratou vakacina kece. E ratou wawa kece tiko. Tautauvata kece sara ga tiko ga qo. Tiko ga qo, noda tiko qo. Tautauvata kece tiko qo. Ia qarauna ga. De na lesu mai o Jisu qai kila, isa, e so mai liku era a sega tu ni taucoko nodra vakavakarau. Era vakacina, ia e sega tu ni vakawaiwai. Talatala, e cava ya? Oi, era sa lotu tiko, ia era sega ni vakasaqara na kaukauwa ni Yalo Tabu me vakasinaiti tu kina nodra bula. Sa lotu tiko. Qo na ka e tukuna o Paula vei Timoci, na karua ni Timoci wase 3 tikina e 5. Sa nodra ga na lotu vakarairai. Sa sega vei ira na kena dina. Na lotu vakarairai sa sivia sara ga e Viti. Sivia sara ga. Sa sivia. Na veivalelotu lelevu. Sinai. E Siga Tabu ni Gone, sinai. Ia ni oti ga Siga Tabu ni Gone, mai lala kalia tu ya na Sunday school. Mataveitokani, marama, turaga, tautauvata kece ga. Na cava da sa cakava tiko qo? Cava da sa cakava tiko qo? Ni qarauna, de sa sega tu vei keda na kena yalo, na kena dina ni noda lotu. Sa yali. Noda rokova, rerevaka na Kalou ka dokai koya. Sa yali. Sa kaci o koya meda qaravi koya, eda sa qarava tale e so na ka e bibi cake vei keda. Ni qarauna, ni qarauna, ni qarauna. Me taucoko nomu vakavakarau. Tiko na cina, tiko na waiwai. Tiko na cina, tiko na waiwai. Na waiwai e gadrevi vei keda, sa i koya na Yalo Tabu ni Kalou. Me tiko na Yalo Tabu, ni rogoca sara vakavinaka. O sa lotu tiko. Ia gadreva me tiko na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu sega ni rawati vakarawarawa. E rawati ena lolo kei na masu kei na vosa ni Kalou. Ke dua tiko i ke, sa sega ni dau masu, sa sega ni dau lolo, sa sega ni dau wili Vola Tabu, mo qai kauta mai vei na Yalo Tabu e tiko vei iko? Rawa ni o lotu tiko. Going to church is not enough. It's not enough. Sega ni rauta. Sega ni rauta taucoko. Kaya tiko qo, me taucoko na nomu vakavakarau. Sa o lotu tiko, but you need that oil to fill up your lamp. O gadreva na waiwai qo me vakasinaiti kina na nomu bula. Ke yali tiko ya, na lotu eda na cakava e sa lotu vakarairai ga. Lotu vakayago, e vakavuravura tu ga. Vakarau. Vakarau. Ena lako mai na tagane sa qai vakawati. Emeni? Ia me taucoko nomu vakavakarau. O, sa rui totoka ya. Taucoko. A na kena imatai? Tovolea sara nomu tiko qo. Sa vo e vica na yabaki nomu tiko e vuravura qo? Sa vo e vica? Vo e vica? Qai qarauna vakavinaka. E balavu nomu lai tiko ena ibulubulu, e lekaleka sara na tiko qo. Lekaleka, lekaleka, lekaleka. Sa takali na noqu icegu. Sa oti na noqu siga. Sa noqu ga na ibulubulu. Kila na cava na wekaqu? A cava e nomu? Kila na ka e nomu? Vale qori ena biu tu mai. Nomu patipati horsepower 40, 60, fiberglass ena tu mai. Kila na cava e nomu? Tukuna o Jope 17:1. Sa takali na noqu icegu. Sa oti na noqu siga. Sa noqu ga na ibulubulu. E nomu ga na ibulubulu. Tukuna vei koya. Tukuna. Tukuna, e nomu ga na ibulubulu. Nomu sara tiko ga ya. Baleta na cava? Rogoci au. Nomu vale e vica ga na yabaki o mai tiko kina. Nomu vale, nomu waqa o na vodoka ena vica ga na gauna. Ia na ibulubulu o na lai davo wawa tu kina. Vakabalavu cake sara. Ena waraka na nona lesu mai o koya na vu ni tucake tale mai na mate. Ke sa nomu ya, vakarautaki iko me taucoko nomu vakavakarau ena siga levu nikua. Emeni. Ke dua e dau vakawalewa ena tiko qo, sa vakacina tiko. Tukuna vei koya tiko yasamu, vinaka vakalevu ni o sa vakacina tiko. Tukuna, tukuna vei koya, vinaka vakalevu sa dua tiko nomu cina. Vinaka vakalevu, sa lotu tiko iko. Ia na kena ikarua, na cina qori me vakawaiwai. Emeni. Ke dua na ivunau ni sega ni guilecava, ni kua ni guilecava koya na ivunau vei kemuni nikua. Na cina qori me vakawaiwai. Ni ko lotu tiko kea me vakawaiwai. Masumasu me vakalevu. Na lolo me vakalevu. Na rogoca na vosa ni Kalou me vakalevu. Koya ga. Sega ni vulici, sega ni saumi, free, tu sara tu ga i ke, qarauna. De ko vakacina tiko, qai sa nanuma, oh, it's okay, I have a lamp with me. Sa rauti au tu qo, sa dua tu qo noqu cina. Na cina qori me na vakawaiwai. Baleta na lesu mai ni Turaga, ena via waqa na cina qori. Baleta e buto na bogi. Sa butobuto na vuravura. Na levu ni veileqa eso. Ena leqa wale mada ga ni bula vakawati, vakavuvale, vakatagane kei na yalewa nikua. HIV and AIDS, mate ca ni veiyacovi. Veibutakoci na kena kaukauwa. Sa kavoro na vuvale. Kena ikatolu, bukete dole. Kena ikava, na rape, sa sivia. Ena baleta wale ga na tagane kei na yalewa ena macawa ni vuvale da goleva tiko qo. Sereki tiko kina na leqa wale ga e dua ga. Ka vakasucuma e levu na itovo ca. Baleta cava? Sa butobuto na noda Viti. O tagane sa vakabuketetaki ganena ga. O tagane sa kucuvi ganena ga. Ena gauna sara qo, na bukete, yabaki 9 sa bukete. Sa tukuna mai na butobuto sa tiko qo. Waqaca nomu cina, me na dua nomu cina, ia me vakawaiwai. Emeni. Na butobuto sa lako tiko mai qo, sa na gadreva ga e dua na cina me vakawaiwai tiko. Nomu cina me vakawaiwai. Vakawaiwai. Ke o sega ni dau lolo, lolo. Ke o sega ni dau masu, masu. Ke o sa vucesa na wili Vola Tabu, wili Vola Tabu. Lululu vei koya tiko yasamu, sa rogo, sa yaco yani na ivunau. Lululu vei koya, tarogi koya, sa yaco na vunau, partner, message. Sa yaco yani. Sa vinaka. Kena ikarua, vakavakarau tiko ga. Me vakarau tikotiko ga. Tikotiko ga. Tikotiko ga. Kua ni cegu. Kua ni cegu. Kua ni cegu. Taucoko nomu vakavakarau. Me tiko na cina, tiko na waiwai. Ia, au sa via kaya nikua, vakarau me vakarau tiko ga. Vakarau tiko ga. Vakarau tikotiko ga. Me kua ni qai dua na gauna me qai lai kila mai kina ni sa boko na cina ni sega na kena waiwai. Isa, tou yalovinaka. Tou veiwaseitaka mada na waiwai qori. Tukuna o ratou na vuku, sega ni rawa. Dou lai volivoli tale. Koya oqo sa rauti keitou ga. Au via vakasalataka nikua, o iko vakarau tikotiko ga. Vakarau tikotiko ga. Taucoko me caka tiko ga. Caka tiko ga. Kua ni cegu. Kua ni cegu. Kua ni cegu. Veisiga kece, yadra ni mataka me yacova nomuni moce ni bogi. Vakarau tiko ga. Vakarau tiko ga. Dou vakatawa. Dou masu. Dou sa sega ni kila na siga se na tiki ni siga ena lako mai kina nomudou Turaga. Vakarau tikotiko ga. Kua ni dua na siga mo cegu ca kina. Kua ni dua na gauna mo via bese kina ni lako vua na Kalou. Lako tiko. Lako tiko. Lako tiko. Vakarau tikotiko ga. Ena sega na veikerekerei. Emeni. Emeni? Vakarautaki iko, saga tiko, refill, refill, refill. Motoka kece e cici tu qo, ena dua ga na siga, service station. Nomu jini cavu, ena sega ni cici tu ga. Na vakalewe na kena taqi, keitou lako mai na mataka lailai qo, vakalewe tale na taqi. Me keitou cici mai. Ena vakalili ga, vakalewe tale na taqi. Me rawa ni cici tiko ga, cici tiko ga. Koya, vakarau tiko ga, vakarau tiko ga, vakarau tiko ga. Refill, vakasinaiti, lako tiko ga. Me rawa ni tawa tiko ga na waiwai qo. Me kakua ni dua na gauna me maca kina. Me tawa tiko ga nomu cina. Vakavakarau tiko ga. Emeni. Tukuna vei koya na ikarua ni message e via tukuna o talatala. O iko sa taucoko nomu vakavakarau me sa na vakawaiwai. Ia sa qai o vakarau tikotiko ga, tikotiko ga, tikotiko ga. Baleta e sega na veikerekerei mai kea. Tukuna vei koya. Tukuna vei koya. Vakavakarau tikotiko ga. Ena kena karua. Liku. Kena karua, vakavakarau tiko ga. Kena ibalebale, gauna ga sa vinakati, sa kacivi mai o keda ki na service station, toso sara i kea. Emeni. Dusia vei koya tiko sa, nomudou service station e toka ga qo. Tukuna vei koya. Kadruvi koya, tukuna vei, partner, nodatou service station e toka qo. Na valenilotu qo. Ia, kea. O iko tiko vei nomu service station? Tiko vei? Vanua ni grog. Service station. You fill up with grog. You must be filled with the Holy Spirit, not grog. Amen? Yeah, not grog. With the Holy Spirit. You go there. Refill yourself there. Tukuna tale, tukuna tale. Nodatou service station e toka qori. You go there. To refill your lamp, you go there. Emeni. Tarogi koya mada, ei, o iko sa vaka o sega ni laurai tiko na service station? Tukuna, tukuna, o iko sa vaka o sega ni laurai tiko na service station. Qai laurai tiko na vanua e lai vakalewe tale kina o koya na dua tale ka wai vuvu, koya e duka. Koya e vagagai iko mai. Ko na wai savasava e tu i kea. Vakasavasavataki kina na bula vakayalo, vakayago, ka kece ga e tu i kea. Nomudou service station. Vale levu, vale vinaka totoka, levu i keda qo sa cata tiko. Rogoci au sara. Qo na ivakatakarakara ga ni lako i kea, lomalagi. When you go up to heaven, only one biggest church in the whole world and ever up there in heaven. Na valenilotu. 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 Tu mai cake ya. E sega sara ga na olo. Tukuna vei koya tiko sa, a olo e sega mai lomalagi. Dusia vua, dusia vua, a olo e sega mai kea. Hall. Levu i keda qo e sega ni bo tiko i ke. Na gauna e caka kina mosimosi ke. E gauna ga ni olo. Bo sara tiko o koya i kea. Kune sara tiko i kea. Sega ni soi tiko i kea, au sa vosa tiko yani vei iko. E qarauna, e vakalewe cala tiko qori. Keda qo, keda vakavakarau na lesu mai na Turaga, eda lako i kea. Emeni. Baleta e sega mai lomalagi na community hall. Ke o dau lasalasa tiko i kea, o sega ni macala o na lako i lomalagi mai vei. Baleta na community hall e sega mai lomalagi. A? Au sa vosa tiko vei so i ke. Dau bula ga na yalodra ni lako i kea. Ia mate na yalodra ni lako i ke. Vakalewe. Vakarau tikotiko ga. Vakarau tikotiko ga. Me kasa e lomada qo. Sa qarauni vakavinaka o rau na vale o rau toka qo. Kena cava o dau digidigi tiko kina? Kena cava o lakova vakalevu? Kena cava o solia vakalevu tiko kina nomu gauna? Qo se qo? Taro tale mada, o iko dau vakalewe tiko vakavinaka mai vei? Dau vakadede nomu dabe i vei? Qai so e lako i ke, sa votivotu toka ga ni qai dede. Ia ni lako i kea, lai volekata tu na rua voleka na kida ni mataka, dabe toka ga. E so au sa vosa tiko kina nikua. Au vinakata mo ni bula, ni kakua ni vesuki tu ena draki ni vuravura. Me dui lewai koya tu na tamata. Sega. Noda tiko i ke me lewai keda na Kalou. Noda itovo me lewa na Kalou. Ke dua sa via muri au, me cava? Kua ni muria na cava? Na lomana. Na loma ni Kalou i vei? I ke. Sega ni loma ni Kalou i ke. Sega. Me kakua ni muria na lomana. Colata na nona kauveilatai, muri au. Luke 9:23. Kua ni dua e muri lomana ni lakolako oqo. Sega. Vakarautaki iko tikotiko ga. Emeni. Siga, bogi, masu, lako tiko, vakarau tiko. Heart attack sa kaukauwa sara ga nikua. Tukuna vei koya tiko sa, heart attack sa levu. Da sa lako noda Facebook na veigauna, na mate, na mate, na mate, na mate, na post mai na mate. Sa lako tu ga na veitagicaki, na veitagicaki, na veivanua. Sa lako tu ga, volai ni 20 na mate, o na raica nomu page na dua na siga. Nomu page, o na raica kina na mate, na mate, na mate, na mate. Dua na siga keimami sa na saravi iko ni o sa mate. Tukuna vei koya tiko sa, dua na siga keimami sa na saravi iko. Ni o sa postaki tu mai ni o sa mate, sa qai vakaciriloloma, dua tu a kauveilatai vei iko. Sega sara ga ni dau vakauveilatai, qai dua tu nomu kauveilatai. Kauveilatai sega ni qai lai colati na ibulubulu. Kauveilatai colati ke. Emeni. Colata rawa nomu kauveilatai. Kua ni lai teki tu vei iko e dua na kauveilatai. Qarauna de kauveilatai nodra na tawa lotu vaKarisito. Baleta o ira na tawa lotu vaKarisito, na kauveilatai e vakatakilakila ni mate. Kedatou na ivakatakilakila ni bula na kauveilatai. Qai dau lai teki tu i kea. Qarauna, sa so vei keda qo, sega na isulu vakataga, sega na sote, sega na neketai. Ia gauna ga ni mate, dua tu nona isulu vakataga loaloa, qai soti vulavula e liga balavu, qai neketai vinaka tu yani. Qori me daramaki ni sa bula, e sega ni qai daramaki ni sa mate. E levu vei keda e vakasara tu ga ya. Ni qarauna vakavinaka, vakaisulu vakavinaka, lai refill i kea. Tukuna tale vei koya, nomudou service station tu ya, dou lai refill tiko kina na veiyakavi. Veigauna kece, lako i kea. Emeni. Emeni. Au veivanua kece au lakova, au via lako ga i valenilotu. Veivanua kece au lakova, au via lako ga i valenilotu. Au curu tiko i valenilotu. Ena valenilotu mai na yau. Veimataka, cakacaka, curu i kea. Veivalenilotu kece au lakova, au via curu i kea. Baleta au kila, kaukauwa tiko i kea. Au lai refill mai kea na veigauna. Noqu ya, noqu ka vuni, au kila tiko o yau, tiko i kea. Baleta ni na oti tale i ke, koya na vale ga au taleitaka tiko ya, ena kauti au i kea, au na lai lotu tiko ena nona valenilotu na Kalou. Vakatakila wase 7, 15 kei na 17, tiko kina nona vale na Kalou e tiko mai lomalagi. Eda na lai lotu ka qaravi koya ena nona vale, eda na tiko vata kei koya, koya tale ga na tiko vata kei keda. Vakasausau tale mada i kea. Dusia tale vei koya nomu tiko, vakavakarau tiko ga, lako vagumatua i kea, lako i kea. Refill i kea. Dusia tale vua. Dusia tale vua, me matata sara, kea, kea, kea. Vale qo da sa cata vakalevu, da sa vucevucesa. Tarogi partner, kua ni sauma. O iko dau makutu na lako i kea se dau vucevucesa tu? Kua ni sauma, de o na qai kilai. Me vakidavi iko ga. Vakidavi iko ga. Ni ko sa dau vucesa. Caka toka na lotu i kea, o vakasasaqa tiko keri o iko. Nau, bu, vakasaqa toka ga i vale. Ko bu toka ga i keri. Cakava tiko. Ko ga na buka o bukana tiko qori, qai lai kemu buka tale i cake ya. Cakava tiko. Biuta ya, lako i ke. Emeni. Sa veisau vakalevu na noda Viti. Kena ivakarau na noda lotu. Vakavakarau tikotiko ga. E sega na veisolisoli mai kea. E sega na veikerekere. O na sega ni qai lai kerea. Qo ga. Ena gauna ga qo vakasaga kina. Me nomu ga. O yau, au na sega ni solia noqu waiwai vei dua vei iratou na luvequ qo. Sega. Au sa dau tukuna vei iratou, dou rogoca sara vinaka. Dou vosoti au. Au tukuna vei iratou na gone, ni keitou dau lotu vakavale. Dou vosoti au. Ka kece au kerea, au wasea vei kemudou na vosa ni Kalou. Ia na lako ga i lomalagi, dou vosota. Au sa sega ni kerei kemudou rawa. Sa noqu ga, au sagai au ga ki lomalagi. Vakairairai ca toka, se cava? Se cava? Ia au dau tukuna vei iratou na luvequ ena luluvu. Baleta au kila, ia sa cava noqu kaukauwa. Sa sega ni rawa niu kerei iratou. Sa sega ni rawa niu solia vei iratou. Niu sa raica tiko au na bula tawamudu, sa noqu itavi ga meu tukuna Jisu vei iratou, meu kauti iratou vei Jisu. Ia na nodratou lako ki kea, eratou na dui sagai iratou ga. Koya ga sa sega ni muria, sa na sega ni lako vata kei au. Au sa vakadeitaka, noqu sa vakabulai vei Jisu, koya na kauti au ki lomalagi. Au vakatusa. Baleta koya e bokoca noqu ivalavala ca. Sa vakarautaki au. If I die, I die. Au sa lako tiko mai nikua, au sa tukuna, Turaga, ka koya na dredre era tu qo. Keu sa lako qo meu sa lai mate, meu sisi na vatu meu mate, I am ready. Meu mate tu ena noqu qaravi kemuni. Au sa vakarau. Ia na noqu lako i kea, sa sega ni dua na kaukauwa e tu vei au meu masuta na redi ni talatala me keirau lako. E sega. Keitou sa sega ni veisolisolitaka ya. Au tukuna vakawasoma vei iratou na gone. E dau tagi na yaloqu. Baleta na vanua ya eda sa cava kina. Isa, kemudou na vavakoso levu. Dou vakavakarau tiko ga. Vakasinaita na nomudou bula. Emeni. Na itukutuku ni loloma sa lako tiko. Kena iotioti. Kena iotioti. Vakarau vakatotolo. Vakavakarau vakatotolo. Tukuna tale vei koya. Matai, me taucoko nomu vakavakarau. Tukuna vei koya, taucoko nomu vakavakarau. Kena karua, vakarau tikotiko ga. Me lako ga na veisiga. Kua ni dua na gauna e cegu. Kena katolu qo. Kena katolu qo. Kena katolu qo. Na wekaqu, rogoca. Vakarau vakatotolo. Tukuna vei koya, vakarau vakatotolo, partner. Vakatotolo nomu vakavakarau. Kua ni o bera tiko, kua ni o bera tiko. Me dua e kaya tiko nikua, sega, au sa qai cauravou, au sa gone yalewa, sa bera oti au. Vakatotolo mai, vakatotolo mai gone yalewa, vakatotolo mai cauravou, vakatotolo mai uabula, vakatotolo mai. Vakatotolo mai. Baleta na cava? Ena sogo na katuba. Vakatotolo. Vakatotolo. Ena sogo na katuba. Ke babale na yalani. O ratou qai lesu mai, o ratou qai lesu mai, o ratou qai lesu mai na sega ni vakavakarau. Eratou sa vakacina, ia eratou a sega ni vakavakarau taucoko. Eratou a sega ni vakavakarau tiko ga me vale na nodratou waiwai. Eratou qai lesu mai. Rogoca, mai tukituki, noqu turaga. Noqu turaga, rogoca, eratou kila. Eratou kila ni nodratou Turaga ya o Jisu. Eratou kila, eda kila Jisu kece tiko qo. Eda kila kece tiko qo na lotu. Noqu Turaga, noqu Turaga, ni dolavi keitou. Qai vaqo mai na vosa mai loma. Au sa sega ni kilai kemudou. Sa dua na ka vakaloloma, me dua na dauvunau me lako yani ki lomalagi. Me dua na italatala me lako yani ki lomalagi, me qai tukuna mai vua, au sega ni kilai iko. E rawa ya talatala, e rawa. E rawa. Rogoca na Maciu wase 7, tikina e 21. Tukuna vei keda, ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi o ira kece ga era kaya vei au, Turaga, Turaga. Koya ga e kitaka na loma i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Kena ibalebale, noda vakarau meda cakava na loma ni Kalou. Sega ni lomamu. Sega ni lomamu. Sega ni loma i talatala. Sega ni loma ni lotu. Me caka na loma ni Kalou vei iko, vua na watimu, nomudou vuvale. Me caka na loma ni Kalou, sega ni lomamudou. Koya ga e cakava. Koya ga e cakava. Sega ni curu o koya lagasere. Sega ni curu o koya masu. Sega ni curu o koya vunau. Kua ni o vakararavi e kea. Tukuna iVola Tabu, koya ga e cakava. Koya ga e cakava. Koya ga muria na loma ni Kalou. Koya e curu. Kena ikarua, o koya e dau bibi tiko vei au meu vakadewataka. Maciu 7:22, 23. Ena qai lewe vuqa, rogoca ya, era na lako yani vei au ena siga koya. Era na qai lai kaya vei au, Turaga, Turaga, sega li ni keimami a vunau tiko ena yacamuni mai na tabacakacaka o Nayau? Sega li ni keimami a dau veimasulaki ena yacamuni mai na tabacakacaka o Nayau? Sega li ni keimami a cakava na veicakacaka mana eso ena yacamuni mai na tabacakacaka o Nayau? Qai vaqo o Jisu, dou lako tani vei au, au sa sega ni kilai kemudou. Qori na dau caka lotu qo. O ira na dau caka lotu qo. O ira na dau caka lotu qo. Qai vakacava o ira sega ni dau caka lotu? Qo mada ga o ira na dau caka lotu. Tukuna tu o Jisu, dou lako tani. Au sega ni kilai kemudou. Dou dau kitaka na ivalavala ca. Vakarau vakatotolo ena sogo na matanikatuba. Dou lako tani. Au sega ni vinakata mo ni lai rogoca na vosa. Vei kemuni na vakarau tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni qaqarauni ena idre sa biligi keda kina qo vuravura. De da na wele tu i kea me taucoko na noda vakarau. Vakarau tikotiko ga. Vakarau vakatotolo baleta na sogo ena cava. De sa bera ni lesu mai o Jisu, sa takali na nomu icegu, sa oti nomu siga, sa nomu ga na ibulubulu ena siga nikua. Na wekaqu, kemudou e Liku, vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena live stream ena siga levu nikua, sureti kemuni ena siga levu edaidai. Loma ni rara qo, lako mai vei Jisu. Ke sa malumalumu tiko nomu vakarau, mai vakavouia tale ena siga levu edaidai. Lako mai vei Jisu. Lako mai ena siga levu nikua. Lomalagi e waraki iko ena siga levu edaidai. Eratou sa curu na marama lewe lima i vuku. Kana vata kei na Turaga ena marau. Lako mai. Lako mai. Lako mai. Lako mai ena yaca i Jisu ena siga levu edaidai. Lako mai ena yaca i Jisu. Lako mai. Lako mai ena yaca i Jisu na wekaqu. Lako mai. Vakarautaki iko. O iko kila tiko nomu bula. Sa vakalewe tiko na cina qori. E vakalewe tiko na cava? Na cina me na vakalewe na masu, na lolo kei na vosa ni Kalou. Lako mai vei Jisu. Lako mai na wekaqu. Lako mai. Sa sala ni noda vakasinaiti. Sala ni noda vakaleweni ena siga levu edaidai. Lako mai ena yaca i Jisu. Lako mai, siga levu totoka. Siga levu totoka vei kemuni na lewe i Liku ni sema tiko mai. Lako vei Jisu, nomudou siga nikua e Liku. Lako vei Jisu. Veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ni lako vei Jisu ena siga levu nikua. Lako vei Jisu. Vakatawa. Vakarautaki iko. Taucoko. Vavarau tiko ga. Vakatotolo nomu vakarau. Ni se bera ni takoso o mate. E cava kina nomu vakavakarau? Sa kena siga levu edaidai me nomu. Na lewe i Liku me nomudou, me nomudou na Turaga o Jisu. Me nomudou na siga levu nikua, na wekaqu. Dolava na yalomu. Ciqomi Jisu. Me nomudou na yaca oqo. Me nomudou ena siga levu nikua. Dolava na yalomu. Dolava sara ga vei Jisu. Vakatusa nomu bula. Sureti koya ki na nomu bula ena edaidai. Me nomu edaidai. Me nomu. Me nomu o Jisu. Me nomu o Jisu. Me nomu o Jisu. Ciqoma me nomu ena siga levu edaidai. Me nomu Turaga, nomu Kalou. Mo vakarorogo vei koya. Mo bulataka na bula vakaJisu. Me buli iko vou edaidai, me takali na ka makawa, yaco me vou na ka kece. Jisu e rawa ni cakava ena siga levu nikua. Me nomu, ciqoma, me nomu. Dolava na yalomu, sureti koya me nomu. Kauta mai nomu leqa, kauta mai nomu ivalavala. Tusanaka vei Jisu edaidai. Me sa nomu, me sa nomu, me sa nei Liku edaidai. O Jisu Karisito. Me nomu nikua. Masuti Jisu. Cavuta na Jisu. Yaca ni bula na yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Cavuta Jisu, Jisu. Jisu. Isa, noqu Jisu. E nomu na Jisu oqo. Koya na lako mai, koya na lako mai. Koya na lesu tale mai, lesuvi iko tale mai. Lesuvi iko tale mai. Sega ni na biuti iko se laivi iko. Ena lesuvi iko mai, na nomu Jisu oqo. Cavuta Jisu. Jisu, dolava na yalomu ena siga levu edaidai. Ko ni sa noqu, au sa nomuni. O, dolava na yalomu. Ciqomi koya. Yalataki iko vou tale edaidai. Cavuta tale, masuti koya tale vakadua Jisu. Sega tale dua nomu inuinui. Jisu. Jisu ga. Matanitu vakalomalagi nei Jisu Karisito. Koya na kena Tui. O, Turaga Jisu. Ciqomi koya edaidai. Jisu. Haleluya. Yalataki iko nikua, ko ni sa noqu, au sa nomuni. Haleluya. Ko ni sa noqu, au sa nomuni. Haleluya, haleluya, haleluya. O na wekaqu, nuitaka ni sa na dua na gauna vou vei iko oqo. Gauna vou, gauna vinaka. Vakavouya tale nomu bula. Vakarautaki iko. Lako mai nei Jisu. Sa vinaka, masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakadinadinataka niu sa tamata malumalumu ka ivalavala ca. Ni vosoti au. Ni vakasavasavataki au. Ni vakavoui au meu nomuni. Au sa dolava na yaloqu ki vei kemuni. Mo ni curu kina, mo ni sa noqu Turaga, ni noqu Kalou, noqu iVakabula. Au sa cabori au vei kemuni, ni tauri au meu sa nomuni. Ni vakasinaiti au ena waiwai ni Yalomuni. Ni vakawaqara na noqu cina meu sa rarama ena loma ni noqu vanua kei na noqu vuvale. Au sa vakabauta Niu sa rawata na bula, na bula e rawa vakalevu, na bula tawamudu. Niu sa nomuni. Emeni. Kemuni saka na Kalou, Tamai keimami. Keimami na cava kece yani vei kemuni. Se siga cava, daidai keimami sa vakarautaki keimami. Vakataucoko, keimami na vakarautaki keimami tikotiko ga. Vakatotolo, me keimami na kakua ni bera de na sogo na katuba. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na veitalevi ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na veiyalo sa vakavoui. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki vei ira sa vakabauta. Nuitaka na Kalou, ke sa takoso mai nikua ko mate, keimami sa vakarau tu me keimami lesu yani vei kemuni. Sa masu, lumuti ira ena kaukauwa ni Yalomuni. Vakavoui ira ena siga levu nikua, nodra itovo, nodra bula, nodra veisiga ni bula. Veika kece ga me ra sa kunea na nomuni veivakalougatataki. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu. Dua tiko i ke, dua tiko i ke sa qai solia nona bula vei Jisu. Lako mada ga i saqu matau kea. Sa qai solia nona bula vei Jisu. Dua tiko i ke. Toso ga i sina matau. Sa qai solia nona bula vakadua vei Jisu. Dua tiko i ke. A sega tu ni sa soli bula vei Jisu. Kerea mo lako i sina kadua. Sa na sa tu mai ya e dua na dauveiqaravi, me qaravi iko, vola ga na yacamu. Rawa ni o qai qaravi, vakavulici, tuberi. Dua tiko i ke. Kevaka e sega, da sa soli bula oti kece tu o keda qo, e? Au nuitaka ni na lala na vale ena gauna ni qaravi Kalou, lala na vale sinai qo. Emeni. Da vakasuka lesu tale mada na ivakarau ni nodra qaravi Kalou ira noda qase mai liu. Era dau qaravi Kalou ira. Era dau kauti keda kece tu i valenilotu. Da veisautaka tale mada, kemuni ga o ni na qai raica kina na ka e cakava na Kalou. Taura wai. Na Kalou sa vakatakilai koya sara tu ga ena ilakolako oqo. Loka tu na vanua. Loka tu na vanua, sa mai marava vinaka tu yani. Se cava? Se cava? Tiko dina na Kalou, kila tiko o koya ni keitou via lako mai ke. Kena ibalebale, o koya e kauwaitaka tiko mai na tiko oqo. Ia, vei kemuni, ni yalovinaka, ni qarava vinaka na Kalou, vakasinaiti tiko na vale ya. Sa donu? Sa lala tiko na vale ya. Ni dau lotu, ni dau lotu. Kena ikarua, wili Vola Tabu me caka tiko. Wili Vola Tabu. Kena ikatolu, masu lolo me caka tiko ena isoqosoqo lotu. Ke soqosoqo lotu, masu lolo me caka tiko. Masu lolo. Cakava tiko, cakava tiko, iko ga mo vakarautaki iko kina. Kena ikatolu, vinaka, kena ikava, vinaka tiko nomu veiwekani. Qo na ka au dau tataunaka vakabibi na veivanua. Sa dua na ka na leqa ni veiwekani e tu qo vei keda na kai Viti. Lotu vaKarisito. Vakavinakataka nomu veiwekani. Tukuna o Jisu, tukuna iVola Tabu, sega ni rawa ni o lai lomana na Kalou ke sega ni o lomana tiko na wekamu, koya drau veiraici tiko, o qai via lai lomana tiko na Kalou sega ni o raica. Sega ni dina na loloma ya. Au nuitaka ni na vakavinakataki tiko ya. Valavala ca sega ni bokoci, sa i koya na nomu cata tiko ga na wekamu. Ni sega ni bokoci nomu valavala ca. Qai qarauna vakavinaka, sa nuitaka, dua, wili Vola Tabu. Rua, lotu. Tolu, masu lolo. Kena ikava, vakavinakataka tiko na nomu veiwekani. Emeni. Me vinaka sara ga, mo yalovinaka tiko ga. Koya dau cata tiko ena dua na gauna, kevaka o dau cata tiko e dua, lako sara ga, ni oti ga qo, sa o lako sara, isa, vosoti au. Au, ni o na tukuna ga na veivosoti ya, mai seyavu vakadua nomu cati koya tu, sa na mai vinaka tu yani nomudrau veimaliwai, gauna taucoko. Kala wale ga, cakava wale ga ya. O na mai galala yani. Ke sega, gauna drau sota kina, e ca na lomamu. Se cava? Iko sa rawa na vakadinadina, drau sota ga vaqo, e ca. Dina drau veivakadra, yadra, ia na lomamu mai ca ga. Lako ga, isa, vosoti au. Au dau na lomaqu. Au tukuna oti ga, drau cakava na kena masu, mai savasava yani. Nuitaka, vakavinakataka na noda veiwekani. Sa vinaka na noda veiwekani ke, ena vinaka tale ga vaka kina na noda veiwekani mai lomalagi. Vinaka saka vakalevu na yaco mai, lululu vei koya tu e yasamu, vinaka vakalevu partner na yaco mai na siga levu nikua. Vinaka vakalevu, vakavoui nomudrau bula ena siga levu edaidai. Da lesu tale yani. Da lesu tale yani. Io, e tiko eso e tauvimate bibi. Tauvimate. So e tauvimate bibi sara tiko. Sega ni o koya e mosi. E levu qo ra mai masulaki tiko, o koya e mosi, koya me bobo wale ga yani. Qai via mai masulaki tiko. Masiga na waiwai na yaca i Jisu mai yali yani. So sa titoko tiko sa qase. O iko sega ni rawa ni reverse tale, sa sega ni rawa. Titoko qori na sega ni o biuta. Baleta sa lako ga mai, mai kerekere. Au kerekere meu masulaki meu sa mada yani. Na ibulubulu. Ko sara ga. Ei, ya na dina. Ni kua ni, da kakua ni vakatovolei koya tale tiko na Kalou. A rogoca? Kakua ni vakatovolei koya na Kalou. Sa oti toka ni o sa yabaki 60, 70, sa okay ya. Mai kerea ga vei au talatala, kerea meu sa mate, meu sa liu yani. Mai masulaki au. E rawa, e rawa. Ei. Na iyaragi ni qase. Ni lai wilika na Dauvunau 12. Ni dau caka na veimasulaki vaqo, o ira sara ga na qase era dau lako tu mai. Lai wilika na Dauvunau 12. Ena didivara mai na daliga. Ena bobo mai na mata. Ena malumalumu na duru. Ka kece yani o sa qase ga. Se cava? Vakavo, kevaka e dua e yabaki 30 qai sa malumalumu na duruna, leqa na matana, qo me masulaki o koya. Ia o koya eda sa qase tu 60 vakacaca, ya na iyaragi ni qase. Sa donu? Sa donu? Ya na iyaragi ni qase, yaco ga mai. Sa tukuna na iVolatabu. Ia ni sa tukuna mai ya, o iko mo vakarau vinaka ga, baleta bulubulu sa voleka sara tiko ga. Sa saini tiko mai vinaka, vinaka, vakavinavinaka ga. O, sa mosi a duruqu, sa mosi a dauqu, sa lailai yaqu rai. Vinaka vakalevu Turaga, baleta sa voleka yani ulai na ibulubulu. Ko sara tu ga. Mai, mai. Na, au sa yabaki vica? Yabaki vica? Ia. 70. Ia, cava vinakata? Ia. Oi, okay. Mo ca, mo bula tale. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Gadreva o Nau me ra rogo tale na daliga. Ganu ni ulu me lako tani. Sereka na yago qo. Lako tani. Turaga. Me rogo rawa tale na daliga. Kemuni o ni kila sa yabaki 70 o Nau. Gadreva tiko o koya na bula. Ia na bula e tu vei kemuni. Au sa mai tabaki koya. Ena yaca i Jisu. Sereka na daliga qo. Ena yaca i Jisu. Sereka. Ena yaca i Jisu. Turaga. Sa masu. Ena yaca i Jisu. Lako. Lako. Vakabauta. Vakabauta Jisu. Toto tiko, toto tiko, a durumu. Sa yabaki vica? Yabaki vica? A? 69, 79, 69. Yaca i Jisu, sereka na duru qo, sereka na duru qo. Lako tani mai iko na mosi tiko. Lako tani, yaca i Jisu. Sereka, sereka na duru qo. Lako tani. Turaga au sa masu. Ni na mudu na mosi. Lako tani vakadua. Kua ni tiko i ke. Lako tani, au sa tabaka. Ena yaca i Jisu. Lako tani mai na mosi. Lako tani. Lako, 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 lako. Lokia, lokia. Lako, yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Lako. Vakabauta. Yaca i Jisu. Lako, toso. Lako tani. Sereka na yava qori. Mosi tiko kina, lako tani. Lako. Biuta, biuta na duru qori. Biuta na duru qori. Lako. Okay. Vakabauta, vakabauta, vakabauta. Biuta laivi qori. Biuta qori. Biuta. Lako. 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 Qori. Lako. Toso. Toso. Lako. Lako. Vakabauta. Vakabauta. Lako. Tau. Mai. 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 Io. Lako, sereka na jibi qo, sereka na jibi kei na duru ni yava qo, sereka qo, sereka qo. Na jibi ni yava, sereka na jibi ni yava qo. Lako tani, tolo, biuta na jibi ni yava qo. Mosi tiko kina, vagalala, vagalala mai. Biuta na mosi. Tauvimate, biuta qori, biuta. Biuta na jibi qo, kei na duruduru ni yava qori. Lako tani, sereka. Sereka na yago, tolo, lako. Lako. Toso yani. Toso yani. Toso. Biuta. Biuta. Biuta na. Lako, lako tani sara. Lako, lako tani. Okay, lako. Lako. Lako na duru, lako na duru, lako, lako. Vakabauta, vakabauta ni sa oti. Lako. Lako tani, lako tani. Sereka na yava qori. Sereka na yaca i Jisu. Lako. Turaga au sa masu. Sa na sereki ni koya, tabaki koya. Yaca ni Kalou Tamana. Sa mudu na mate qo ena kaukauwa ni Jisu. Lako! Lako! Biuta! Mai na mosi, mai na mosi. Biuta, biuta, lako. Tolo! Tolo, na Jisu. Lako, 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 lako. Biuti koya, biuti koya. Tolo, tolo, na Jisu, lako. Sega ni dua na dodonu mo tiko keri. Toso sara, toso qori, toso. Toso, lako tani. Lako, vakabauta sara. Vakabauta. Mai. Toto daku. Mai, lako tani. Toto ni daku, lako tani. Lako tani. Biuta na daku. Biuta. Biuta na daku qori ena yaca i Jisu. Mai na mosi ni daku. Mosi ni daku, biuta na yalewa. Biuta. Talo. Talo. Tolo. Biuta na daku qori o iko. Mai. Mai tuba. Lako mai tuba. Sereki koya. Sereki koya na yaca i Jisu. Mai. Qori. Lako. Tuba. Tuba. Mai. Mai na mosi ni daku. Biuta na yalewa. Cava mai vakatotogani koya tiko kina. Qori. Toso. Lako. Lako. Qori. Lako. Lako tani. Toso. Toso. Biuti koya. Biuti koya. Lako. Lako. Mai, mai, mai. Raica mada. Cava suka tu. Lako tani. Lako tani. Lako. Biuti koya. Mai na daku. Lako tani. Sereka na daku qo. Sereka na daku vakamosi tiko qori. Toso. Toso. Toso tani. Lako. Biuti koya. Lako tani. Lako. Toso tani. Lako tani. Lako. Lako. Lako tani o iko, qori. Lako, qori, lako. Sereka. Mai. Mosi ni kete kei na mosi ni domo qo. Lako tani. Lako, lako, lako. Biuta, biuta. Mai na ivesu qori. Mai na ivesu qori. Mai, mai tuba. Mai tuba. Sereka na yago qo. Sereka na kete qori. Sereka na kete qo. Sereka qo. Mai, mai. Sereka na kete. Mai. Talo. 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 Sereka tale ga qo. Sereka na kete qo. Talo. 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 Sereka qo. Mai. Mai tuba. Toso. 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 Mai. Lako tani mai. Lako tani mai. Sereka na kete qo. Mai na kete qo. Lako tani. Lako tani. Talo. Sereka. Sereka na kete. Lako. Talo. Toso. Biuti koya. Biuti koya. Biuti koya. Biuti koya. Biuta na kete qo iko. Biuta. Mai. Toso. Biuta qo. Biuta qo. Sa tabaka na Jisu. Lako. Toso. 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 Lako. Lako. Toso. Toso. Sereka na kete na Jisu. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Lako tani na Jisu. Sereka. Mai. Lako tani mai. Sereka na kete qori. Mai. Mai. Qori. Qori. Sereka na kete qori. Tolo. Lako tani. Mai. Mai na vesu qori. Mai. Sereka na itagitagi qori o iko. Mai, lako tuba. Toso. Lako. Lako. Lako mai tuba. Lako mai tuba. Mai, mai tuba. Mai tuba. Mai tuba. Mai. Sereka qo. Sereka qo. Sereka na kete. Tolo. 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 Mai. Lako mai tuba. Mai tuba. Biuta qo. Lako mai tuba. Lako mai tuba. Tolo. Sereka qo. Lako tuba. Mai. Lako mai tuba. Biuta qo. Na yaca i Jisu. Na yaca i Jisu. Sereka qo. Mai. Sereka, sereka. Sereka na kete. Mai. Sereka na kete. Na yaca i Jisu. Sereka koya. Sereka koya. Na ivesu. Bau kece tu. Tolo. Mai. Mai. Cava me suka tu kina cauravou qo. Lako tani mai vua na cauravou. Lako tani mai. Mai. Yalo ni wele. Yalo ni wele. Lako tuba. Yalo ni wele. Yalo ni wele. Toso. Toso. Mai. Mai. Mai, mai, kua ni vakawelei koya. Lako tani, lako tani, lako, qori. Lako tani, lako, tolo. Yalo ni wele, biuta qo, biuta qo, biuta qo, biuta qo, biuta qo. Lako tani, tolo, tolo. Lako tani mai. Lako tani mai na yaca i Jisu, lako, lako. Lako, lako tani. Lako tani, yalo ni wele, toso, toso. Biuta na tamata. Biuta na cauravou. Biuta na cauravou. Lako, lako, lako tani, lako. Sereki koya. Sereki koya na yaca i Jisu. Lako, tolo, toso, toso. Sereka na cauravou qo. Lako tani, tolo, tolo. Lako, lako. Lako tani, mai. Mai tuba, mai tuba. Daku qo. Talo, talo. Turaga, au sa masu, tabaka tiko na kete qo kei na itagitagi qo, me sa sereki. Sa galala ena yaca i Jisu. Mudu vakadua na mate. Yali ena siga nikua. Sa yaco na veivakabulai ena yaca i Jisu. Emeni. Yalo ni wele, yalo ni wele, yalo ni vakawelewele. Lako tani, lako tani. Lako. Lako tani. Vesuka. Lako tani mai ko na yalo vesuka tu. Ai, toba. Lako tani mai. Lako, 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 lako. Lako, biuti koya. Biuti koya. Lako, ai, lako tani o iko. Lako, toso. Toso. Lako tani. Tani, tani, tani. Lako, lako tani. Lako tani. Lako tani sara mo iko. By the blood of the Lamb and the word of the Lord, we have overcome. Eda sa qaqa. Eda sa qaqa. Eda sa qaqa. Ena vuku ni nona vosa. Io, eda sa qaqa. Jisu sa qaqa. Io, Jisu ga, Jisu ga sa qaqa. Emeni. Jisu e qaqa, e? Sega tale ni dua e qaqa Jisu. Koya ga e tucake mai na mate, Jisu. Jisu ga e cakava tiko qo, sega tale ga ni dua vei keda, Jisu ga. Nona kaukauwa ga, koya e veivakabulai tiko kina. Sa vakavinavinaka, vakavinavinaka vei kemudou e Liku, ena nomudou ciqoma neitou lako mai na siga levu nikua, mai qaravi oti na itavi qo. Tou sa na vakavakarau ga me tou na lesu tale ena diga ni mati qo, me tou sa na lesu tale kina. A keitou sa marau vakalevu ni tou mai butuka na koro qo. Tou sa vakavinavinaka kina vei kemuni, nomuni veiciqomi matamamarau. Tou kidavaki ena katalau ni siga mataka nikua. Tou sa marau vakavinavinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, tou na sega ni guilecava na nomudou itikotiko qo, kei na totoka, kei na talei. A vosota ga ni keitou sega ni mai moce. Tou sa veivutunitaka sara ga, baleta ga ni a veiyavala ga nodra tukuna tiko mai levu na ka o ira mai sa na kadua. Ia keitou mai raica me keitou a lako mai moce, me keitou qai lesu tale. Ni mataka lailai ga me tou lesu vaqo ena Rociva, kena rawarawa tu ga. Sega ni dua na kena dredre. Ia, au vakabauta na gauna lekaleka keitou mai toka vata kina, da tou toka vata kina, sa na rauti kemuni. Ni tou yaco mai, tou bau mai vakaitavi kemuni. Au mada ga au sa marau sara ga. Sa vakacegu sara ga. Ni tukuni meu sa kua ni lako mai ke, sa vaka e mosi toka vei au. Baleta e veitalia ke rua se le tolu e tiko i ke, me keitou lako mada mai Liku. Ia tou sa yaco mai qo, sa ka marau vakalevu na yaloqu niu sa rawa ni mai butuka ena siga levu edaidai. Vinaka sara vakalevu. Sa neitou masu tiko ni na vakalougatataki kemuni tiko na Kalou. Ni na sotava na, kevaka e tiko eso na ka e tasogo, ni na dolava na Kalou vei kemuni. Ni vakabauta ni na dolava vei kemuni na Kalou. Ena vica na siga mai qo ni na raica kina na nona veivakalougatataki. Sa na tini ga ena dua na sere mai vei iratou na 155 ni sere. Au vakacegu lako ga. Sa tu cake. Sa tu cake. Laga mai, da kila kece tiko na sere qo. Kemuni sa na Kalou. Keimami na lako vata ga kei kemuni. O Liku me lako vata kei kemuni. Ni vukea nodra bula, vakalougatataki ira, ceguvi ira ena nomuni kaukauwa, vakadeitaka nodra vakabauti kemuni, maroroi ira me ra vakarau tu ki na nomuni na veitalevi tale mai na neimami Kalou. Ni qai dolava na veimatanikatuba lelevu e tasogo, ni veivakarautaki ena veika, tarai cake kina na bula eke ka vakauasivi na bula sa bera mai. Veivuvale kece, ni qai vakalougatataka. O ira tu qo, o ira tu na veiyasai Viti, o ira tu na veiyasai vuravura, me drodrovi ira na veivakalougatataki e vakayacori, o ni na sovaraka ena siga nikua. Qo sa na masu e cabo vei kemuni. Ni vakalougatataka na ivurevure ni bula. Vakalougatataka na kena qele me vuavuai ka sautu. Ni vakatotaka na kena iqoliqoli me ra tale katoa mai kina ni ra lesu mai. Ni vakalougatataka na nodra vuli na gone me ra sa rawa ka vinaka ena veisiga ni mataka. Ni rokovi ka dokai na Kalou. Ni rogoca na masu sa cabo ena yaca i Jisu, sa laveta kina na vanua oqo ki na qeteqete ni ligamuni. Me tu ga ena ligamuni ena veigauna kece. Na masu sa cabo ena yaca i Jisu neimami Turaga. Keimami sa kerea vata na nomuni loloma levu na Kalou. Loloma i Jisu Karisito na Luvemuni. Na vakacegu, na veitokani ni Kalou na Yalo Tabu. Sa neimami vata edaidai, veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. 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 Vuki mada ga vei koya Jisu, mo tausa mo wili, lululu vei koya ni siga levu nikua. Lululu. Bless taki koya. Vakalougatataki koya na siga levu edaidai. Au kila, e kilai levu e vuravura, ena veivanua kece sara, na yaca ni bula, na yaca koya. Veimataqali mate era vura, na paralase, na vukavuka, era rai na matamoko kei na qera, na lokiloki era lako rawa. Yaca ni bula, yaca ni bula. O, na yaca i Jisu, na yaca tale. Sa vu ni bula vei keda kece ga. Na yaca oqo e vu ni vakacegu, e vu ni marau ena veigauna. Dredre na bula se rarawa, ko na kunea na vakacegu ena veigauna. Niu a davo voli mai Peciseita, e sega e dua e tuberi au. Ni veigauna kece au valati na wai, au bera voli ga. E qai tarogi au, qai vakabula, au kaya ni sega e tuberi au. Ni sega ni kila ni sa i Jisu ga na noqu vuniwai. Na yaca ni bula, yaca ni bula. O, na yaca i Jisu, na yaca tale. Sa vu ni bula vei keda kece ga. Na yaca oqo e vu ni vakacegu, e vu ni marau ena veigauna. Dredre na bula se rarawa, ko na kunea na vakacegu ena veigauna. Jisu, na yaca tale. Sa vu ni bula vei keda kece ga. Na yaca oqo e vu ni vakacegu, e vu ni marau ena veigauna. Dredre na bula se rawarawa, o na kunea na vakacegu ena veigauna. O na kunea na vakacegu ena veigauna. O na kunea na vakacegu ena veigauna.